A masa penpen Zomite na i sim pen bang hiam cih leh taden, news. Thuthang hi thapai e. Zani Khuado pawi bang thu a thak om hiam? Ai kei leh bang concept, bang thuthak, bang theory thak om hiam ci peuhmah lo. Bang thuthang thak om hiam? Tua dan a gelhte a zong kisimsak pen hi mawk ahih cianga, tu laitaka Zolai i gelh a tamzaw pen i pau tunga a kinga Zolai gelh a zia pen tam pen e. In i lai tunga a kinga Zolai gelh a zia hi khol lo. Kei nuntakna tawh ka et tak ciang magazine sunga kigelh short novel te tungtawna laisim kipan mihing khat ka hih cianga. Hello, Huiva Podcast pan khat veng buak kik lelo ngei. Tuni inah eimi sungah lai gelh tawh kisai zong inah lailam tawh kisai a sem ahi Zam Thuam. Tua ciang inah pawlkhatte adingin Pa Zam Thuam zong hi ding. Tua ciang inah kei a ding bang hi leh zong ka pu hi inah Pu Thuam Zam Thuam. Tua ciang inah pawlkhatte inah sia zong hi kha ding. Inah amah pen Kawlgam leitang pan inah Malaysia hong zin sung inah laibu vai mah tawh hong zin hi a, hong zin sung inah hih Huiva Podcast a ding inah hun i nget tak ciang inah hun manphate ei a ding hong zang ding ahih man inah nuam mahmah le lawp mahmah hang inah tuni inah zong eimi sungah lai a kisap zia mate, lai a kisap zia ahi zong inah bangci ding ia, laibu bawl a kisap zia, laibu nam tampi om lakah bang laibute kisam masa ahi zong mate, tua ciang lai tawh eimite i kithuahpih na i a manphatna ahi zong inah, ci a kipan mate lai lam limlim tawh kisai Zomite a ding inah a thupitna le a kisapnate le i muh, ka muhna tek uh sok ve maw. Inah holimna hong nei nung inah hih a diak inah hih podcast pen kuate in et huai hiam cih leh lailam tawh kisai maw, mailam ah laibu bawl nuamte a kipan laibu, lai gelh zia ukte, laisim, ahih kei leh tangthu a kipan, tua ciang inah lailam tawh kisai Zomite a vei pha deuhte bang inah hih bangci ding ia, i vei zong kibang lo i ciang mate, lailam a veite bangin hih podcast pen hong en leu cin no a ding zong phattuamna om ding a, tua ciang inah ko mahmah zong a cian nong piak nong zong om kha ding mate. Inah tua ahih man inah hih podcast a tawp dong nong etsak na ding nong thum phapha ung cih le hong zawn phapha ung cih tua hong hopih masa ing ning ei le inah Pu Thuam zong tung khin ahih man inah ko kiholimna hong kipan ta nong ei maw. Inah lungdam ei, Pu Thuam, tuni hun nong piak. Lungdam ei. In tuni na gim hia? Zani khua kido hi mawk in tuni bel Khuado ni a zing ciang hi sam hi ven. Gim. Kham lam bang hi le bel Zozu bang kilup inah peng nawng cih ding hi kei in mate, kham lam vibe ci ni, kham lam i Khuado cianga kei bang ka nep lai hi le ka pute pen amau hi lawki sung hi lai cianga naupang hi nga zu hong lup ci ni, zu hong lup inah ta pen kidawn inah ta pen a peng nong hi tua lo zing cianga i thawh dan bang kihi bia i buai cia kipan maw, inah ta bel ta nong gen ciang inah ka phawk khat om vat e. Khuaido ciang a tamzaw ni thum i zatna sung pan mate, zani bang hi le pen hi Malaysia a dinga muallam ni deihtak puan hoih pen tawh mi mai-ah i kipuai thoh ni cin maw. In tua hi in tuni pen zani pen muallam ni tawh kibang ding dan bangin ngaihsun leng tuni pen khuaithak tan ni a kici ahi maw. In inn-ah omin khuapua pusuak lo, sawlna leng sisak lo, nahteh sisak lo, sawlkhia lo, i ci, kitawl ngak ni ci mai ni maw. In tua i ciang bel zani pen na gim hia cih sang tuni pen khamtung Khuado ngeina dan hi le tua dan a i om ni ding hi mawk hi ve. Tawldam mahmah maw. Sun hapai lasa lam ding hi lai maw, nidang hun dan hi le. Ok. Lungdam ei le inah tuni inah i gawng sen ai kei le i topic a tuaksuk pai leng a paipai ding hi leng. Lailam tawh kikum ding hi ciang inah tua mailam i kalsuan zia dingte le laibu i muh ziate i pai mai inah nang bang hun pan mate, lai sim kipan mate, hih sang lai hi lo. Hih a pualam a laibu kigelh sim dinga kigelh ngiatte pen bang hun a sim kipan a, tua ciang inah question nihna ahih leh mi sim ding inah lai na gelh kum kipat maw, mi sim ding inah a masa bel mi le gelhte na sim masak kum le na kizop kum le tua ciang inah mi a ding inah na gelh kipan maw, tua tangel hong dawnsak le cin tua khat. Hih tawh kisai inah a masa in maw, in kei personal Facebook page panak pen a min e Mataya Esimia cih sawngpa khat sa bel hel ngei ing maw. Hel ngei inah Lai pen hih manmat yahya a laibu tawi lian a ka sim ka theih pen 1994 kim hi ding. In kum 7 bel phat a, in midangte tawh tuna khangnote, khangthakte laibu sim dan tawh ciang khuapi sung pana khangte i lai sim zawhna tha tawh en le hang bel, kum 7 cih pen lai a sim theih huai bel hi lel. In bang laibu hiam cih leh Zangkung siamsinte, Zangkung Zomi siamsin kipawlnate i a bawl Cimnuai magazine. Tua pen ka sim masak. In tua ka sim ma pen, a simte in a tua sunga om huat thuh tute sim ciatciat uh ei ve. Sim in tua sim pen a kiang pan ngai. In ngaih bek pen lem kisa nawn lo ei cia, eimau mahmah in kisim nuam maw. In tua sim nuam hi na, lai pen a bu a tawi a ka sim masak, sim ka kisin pen bang tawh suak ding hiam cih leh Zangkung siamsin kipawlnate i a bawl, Cimnuai magazine 1993, 94 lai sim kum a bawl hi ding um in. Tua pen 94 kum a khua tung maw, khua tung in a sanginn pan khat khit khat in kikawm in. Tua hun a pen laibu zong hamsa hi ding. In ei kiang hong tun nang nak hamsat lua. In a leh cia pai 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 in a tua lak ciang a tawpna ei kiang tung maw. In tua laibu sung teng sim toto in a, Zolai tawh hi phot ci ni maw, tua pen Zolai ciang bek kisim thei. In tua pan, a Zolai tawh sim ding teng, a Cimnuai magazine bu dangte zong kisim to kik tua pan a. In huat a dihkah tua hun a ka sim pen kei hih tangthu le novel lam pen zak nop sa ngiat. Khum zong sa ngiat hi ding ka hiam. In Zolai a kigelh teng sim toto, Cimnuai magazine dangte, Zomi magazine dangte, siamsinte bawl vive. Tua teng khempeuh kikaikhawm masa, kisim masa, Zolai a sim ding bei tak ciang a, Kawllai a omte zong sim nuam ci ni. Sim nop tak ciang kei bang, a Kawllai pen khualam pan kikhang hi in khamtung pan ahih ciang kitel lo. Tel lo tak ciang a, tua san dek ka nu i hong pattah zia maw. In bang hihsak hiam cih leh aman, inn nasep a sep kawm a nitak tua huat thute khat khit khat simsak. In a tangthu a simsak in aman tua pen kei sim pen a mal a man lote, puahsak. Tua khit tak ciang a, aman tua kei sim khempeuh pen a gamla pan ngaihsak. Aman a nasep teng man in a nitak ka lup tak uh cia tua khempeuh pen aman a khiatna a vek a gen kik. Cih dan hi in a tan 6 ka kah tak ciang, Kawllai sim kipan. Kawllai sim cih tak ciang bel Kawllai dangdang bel tawmtawm a kisim toto ta ci ni maw. In tan 6 tak ciang a pen, manmat yahya kei i ka sim masak Lungchin Huat Thuh, Tading Gah Limia cih hi in a, Sai Nyun Lun. In tua hun a pen aman Mawng Nyun Lun cih tawh lai gelh in. Sai Nyun Lun cih pen tu laitak SNLD ukatha pa i laibu maw. Tua pen kei nuntakna ah, Lungchin Huat Thuh ka sim masak. Tua hi in neu lai i lai sim dan gen kik ni ci le hang, Zangkung a tu laitak, Vinar sai a bawl mate, tua lam 30 le lam 5 kim ah, lawm lianpi, langdo lian bang tawh kigen thei in, neu lai a laibu sim ngei teng gen tak ciang a pen gen vi tangthu. Tua pen amah zong amah taya mahmah hi in, ta kimu kha le hang i lai sim dan kigen tak ciang gen vi tangthu. Tua pen zak nop peuhmah vaw ci, ken zong tua gen vi tangthu pen ka sim kawm a ka khitui a luang ngei hi deh pai ve ka neu lai maw, hi deh pai ve bang ci. In tua hi in a, kisim toto ci ni maw. In tua pan, khualam nuntak zia pen i sim ding laibu tam lo ahih ciang a, ei i sim theih nam khempeuh a bei tak ciang ka tel kha tam cih tawh a banban a kisim hi mai. In suai sung ciang a sah pheuphau pen, a patna tawp dong peuh kisim mai vaw, bu tam om lo ahih ciang bu nih bu thum, tuai 10 le tuai 2 a pha pen, sanginn a bu thum om, ko kiang a ka inn uh a bu khat om. Tua teng bang pen tel tawh tel lo tawh ban sim pong mawk cih dan khawng e. Tua dan kihi to in, tel sunsun omte zong om, tel ngiat loh bang thu a gen a le cih tel loh zong om. A laimal i sim theih hang, a laimal i deihna zong kitel lo maw. Cih bang dan tawh laisim pen, kisim to gawp mang pong mawk hi in a. Tua pan laigelh pen, a tuamtuam a gelh toto bel tam. Ahi hang, 2007 kum tak ciang, makaite deihsakna tawh siamsin awging ah ka kihel tak ciang bel Zolai gelh ahi thei zah kipan. Editorial nengneng gelh kipan to maw. In magazine sungah ka gelh masak pen Meiliah Sun Ni cih thulu tawh short novel khat maw. In Zomi Siamsin Magazine Volume 2 tua sungah kihel. In Zolai a short novel ka gelh masak hi inteh. 2000 bangzah khawng ai tam? 2007 kim ai kha ding, ai kha tam maw. In 2009 tak ciang Volume 3 kihawm ta ci leng maw. Tua nang kum bangzah khawng pha ding tua hun lai? Tua bel kum 20 hi ta maw. Kum 20. In kum 20 kihi ta in. Zolai tawh pen lai a gelh kha ding a kitam lamet khol lo ci mai ni maw. Hi kei khangno lai bang hi leh. Bang hang hiam cih leh, laibu i sim sunsun zong Zolai om khol lo ahih ciang a. In i gelh limlim tak ciang Kawl lai a gelh dia kingaihsun pian in. Koima suak vet lo. A kipai ngam vet lo maw, Kawl lai a huat thu tu khawng. Kaikhop teng bang zong lompi khat om kei. In magazine khawng puak ding cih hang confident kinei lo ci ni maw. In lai pen gelh masak bek pen, gelh masak bek hi lo. Ahih hang a kipublish masa ci ding maw. Kuamah lah ngam vet lo a sencip huat thu tu khawng bang om kei dep ai ve. In kisin to ahih hang, lai gelh a siam bel hi keng, ahih hang lai gelh a hahkat bel, ka hahkat theih zah bel hahkat to maw, tua pan hahkat to cih dan. In tu ciangciang a pen Pasian hehpihna tawh Lungchin Huat Thu Ung novel bu nih hawmkhia thei maw. In kum thak lamah hih Siamsin Awging pan ahi zongin, Tongsan a ka gelh ahi zongin, tua tak ciang Zingsol cih pan, tua pan ka kaihkhop theih kik kei article lui teng, tua ciang a online tung pan a ka suaksak, nidang hun hi leh Google group, ahih kei leh Yahoo group maw, Mail group te a ka suaksak article pawlkhat a kigawm in a, A4 tawh mai 160 val, tua bu pen kum thak ah publish khia ding, hawmkhia ding cih gelna om maw. In kei a din bel bu thumna suak ve. In Kanda pen bangteng kihel ding hiam cih leh editorial section pa ding. In laihawm tuamtuam ah editorial ka gelh teng pa ding. Tua khit tak ciang a, Zolai a ka gelh kabia poh thum maw. In Siamsin Awging a ka gelh kabia poh thum. Lapau kici ding maw, zaila kici ding maw. In kabia poh thum pa ding. Tua khit tak ciang a, section khat a thu in la hi cih tawh, nidang a ka gelh ngei article li kihel ding. Tua khit tak ciang, AC pen poh thum hiam khat pa hi ci. Tua hi lo pen hih opinion perspective a tuamtuam. Tua leh short novel, tua ciang a translated novel maw. Zolai ka gelh, tua khempeuh kigawm tak ciang mai 160 pha in, kei i article tom ahih kei leh lai a tom a ka gelh zaw deuh teng khempeuh a vek a kigawm. A vek a kigawm hi kei in a, 2020 ciangciang a ka gelh pian teng suak lo dia. In tua teng khempeuh ka kaihkhop kik ci ni. Tun laibu hong suah ding suak ve maw? Tua pen laibu a bawlkhia ding. Tua laibu bawlkhia khin in hi le hang bel, hih tua i sungah ka hel khit ciang a teng zong pen, kha 6 bang cing khin leh, hih 2020 nauhpai a gelh teng zong collection bu khat a bawl kik nuam leuleu ta maw. In bu khat mai 160, a lei ding ten zong a lei dan awl ding, tawina zong zang zaw deuh ding, tua ciang kung ciah sei zong tam lo ding, a bu a om thei ding cih mate. Tua dan tawh et tak ciang, mai 160 kim pen i kep dan, i tawi dan, i zuak dan, tua tak ciang a kung ciah sei a bei dan mate. In tua pen a nuam pen ding ahi kha tam cih tawh mai 160 pian a khen in a tua article collection maw. In tua bawl toh sawm. In a thulu ding pen 2011 kim a ka gelh, Zingsol a ka gelh ahi, Hun Thak le Khang Thak cih article pen a thulu ding ahi in a tua tawh, article collection laibu maw. 20 kum a hawm sawm hi in a, zuikauh puai hi kitelna hawm khit tak ciang kibuai pian heuhau e. Tua teng tawh, hun pha om kha ga le cin ngak toto a hi le tun kum 4 sung bang bei to ding hi ta in kihawm khia zo lo ci mai ni. Bangbang hi zong in a, khuahun hoih ding ngak lo zaw in a, hih a laibu limlim va hawm khia in hi leng maban khat om zaw in te cih zong tawh kum thak tak ciang tua laibu hawm khia theih ding hanciam sawm hang ei. Wow, ngak la hang ei. Ina tua le, hih lailam tawh kisai Nang i dinga na cih pen kum 20 banga laibu gelh ta ci lai ngai le. I nang Zolai khawng a gelh dan a kipan mane. Nang i na sin ngiat maw ai kei le, koi cina na kan maw, hi lai gelh bang hi le. Tun ei mi sung bang hi le lai a gelh kitam e. Ina, nang bang hi na lai gelh kipat a pen, nang na sin ngiat maw lai gelh dan pen. Tun bang pawlkhat bel bang cia sa tam thei lo. Facebook tua i lai gelh dan bang kigelh zia e maw. Ut teng hal, ut teng gawm a kipan mane. Tua hi na, ka ciamna laibu bawl ngei tua ciangin ah laibu tua kum 20 na phak a na gelh lai na e le, nang tua theihna khat tawh malgawm ding, hal ding a kipan mane. Tuate pen nang na sin ngiat maw. Ai kei le, na laibu sim tung pan nang le nang ina, nang i personal a na sin maw ai kei le mi kiangah dong ngiat a na hih maw tua khat zong. Ai kei le tua na gelh lai bang le editor te ap maw a kipan e. Tua khat zong tom kim cing tua zong thei nuam pak lai ngei tua nong don a tung tua na. Sau thei maw tuna pen tom kim ding sang ina sau. Sau in zong kim nai lo thei lai. Nai lo thei lai. In bang hang hiam cih le hi Zolai gen tak cianga, nidanga pen hi khang masate maw, Dr. H. Ginen Cin te khawng bangin ah kikuppih ko zong va dong zel. Tua hun tak ciang hong cih khat kammal khat om ahi ve. Khup Topa in ah, a kammal khat om hi ci. In Zolai a bawl kawm a maw. In Tedim pau a baih kei hi. In lai hong bawlsak pa Khup Topa mahmah in zong tua comment pia hi ci. Tua cianga, khat pan in ko hi siamsin sung bang hi le pen nidang Zolai gelh tawh kisai kilim kup mahmah ci mai ni. Kilim kup mahmah in tua san tengah, Zolai i cih tak ciang en hi khat le khat kizopna cianga i zat Zolai, Zolai tawh kizom, Zolai a gelh. Tua tak cianga pen i nusung pianpih kammal kizang thei tuate ah. Ahi hang mipi sim ding i cih tak cianga sang ina i sin, tan li ciang i sin Zolai pen kuate awkaih tawh bang kuate i kammal zat in i Zomi sungah pen awkaih tampi tak le kammal zat zia tampi tak a om sung pan Khup Topa i hong telsak standard pen bang hiam cih pen a dihkah delh kul e maw. In kei bang zong 2009 kuma ka hawmkhiat masak ahi, Tualsong Tam le Bungtui Vangkhua tua ung novel bangah pen bang hamsatna om hiam cih leh khuapau le hih i Zolai kikala kilamdanna kikala, kammal ka teel dan le ka zat dan tampi tak khial e. Tampi tak khial in tua khempeuh a thaka khat vei edit kik in tu laitak bel, ebook a bawl ding koih phot in ni pen a lam them cek kei ka hanciam ding a kisamte hanga ebook a bel kihawm khia zo nai lo maw. In, kisin tekatu kahta, tekatu sungah 2007 tak cianga siamsin awginga kei pen editor khat, makaiten hong seh tak ciang Zolai gelh pen senior te tung pan kisin ngiat hi mai. In bang dinga kisin hiam cih leh hih nidanga i gelh teng khempeuh kantan, i gelh zia khempeuh kantan in Khup Topa i hong gelhsak, hong sinsak i Zolai pen i delh ding tak cianga, a kihalna, a kikakna pen ei i ciapteh zia le, hih commonly a i zat ding Zolai ci ding maw, standard a i zat ding Zolai kikal tampi tak na kigamla e. Khat khit khat kisin to hi mai. In a diakdiak, U Michael Pau, Michael Suan Lian Pau maw. Tua bangin a siamsin awging let lian tak cianga laimal bang teng gawm ding, bang ci khen ding, bang cia hih ding cih pen lunghuah stick, tenciat mahmah maw, khauh taka na laimal uh bang hang edit lo, bang hang gawm, bang hang khen, hihte gawm ding, hihte khen ding. In siamsin awging khat a thuat khek sima pen ka laimal zat zia teng khempeuh pen a man khat vei tentan lian ahi kei hang bang cia puah ding, bang cia laimal puah ding, bang cia laimal gawm ding, bang ci zat ding, bang muna bang kammal. Tua pen, bawlsak den maw. Na bawl kik tak uh ciang na et theih ding uh hih kei kong puahsakna hi, na khelhna teng uh en vo, ensak den e. In, baih lo cih ding hi. In sin beh ding tampi tak om maw, editor sung lut to tak ciang, tua ban chief editor hih tak ciang a pen tahuan gol to. In zong kinaupang pan, in senior khempeuh pen a kum uh zong ham ci ziau mai ni maw, zawnsakna hi kei na, hih college kum li kikhak sung tenga teng khempeuh sangkah, a mankuan, ahih kei leh tuate master kah sung tenga pen ko college a lut kha hi in, senior te pen skillful mahmah in, tua skillful teng khit tak ciang ko khangno teng khut sung hong tun ciang nak puak hak mahmah. Amau i skill pen delh zawh ding gamla mahmah e. Ahi hang tua pen hih zawh za delh hi mai. Tawng thapai, hilh thapai, kisin ciatciat. In, tua ciang tua hun a pen computer a pen, computer saite bek a kikhen thei. Inn a computer tuna dan laptop kinei lo, phone tawh lai kikhen thei lo hi mawk ahih ciang. In, Siamsin Awging issue khat thuat ding i ci a hih leh, editor ten i khut tawh tua talent ding khempeuh laimal i gualh kik pen, hih a cian, nidang 2000 val kumte a maw, in 2000 le 2010 kikal a, sangkah tamzaw in bel a cian laidol i cihte pen thei ngiat ding, tuate bek mah zong kilei zo ci ni. In, tuate a i gelh kik ciatciat pen a tawm pen mai 10 le mai 6 bang kigelh kha hi ve. In, tua pen a masa hoih i sak kei le khat vei kigelh kik ahih ciang, vek a kigawm tak ciang mai 30 le mai 2 ci nge khut tawh i gelh mahmah maw. In, tua tawh kisin to hi in. Tua i kawmkal ah Tang Zomi cih khat i Zolai tawh kisai case, Bangladesh study a bawlna laibu pen editor a sem ding teng khempeuh, U Michael Suan Lian pan khat vei tek simsak. Tua ciang Zolai seminar om lian ei ci a hih leh, ana kahsak. In, tua hun in pen ZCLS pan hi leh, ZCLS pan hi seminar khat peuhpeuh om le Zolai tawh kisai pen, Sia Khoi Lam Thang maw, Reverend Khoi Lam Thang. Tua i lecture tam pen, ahih kei leh presentation tam pen. Aman bel a sung phiat tam piak khol lo in, na khat e, case study a bawl. Tongta chet ci ding, observation ci ding maw. In, hih bang dan na kizang hi, hih bang dan na zang uh hi, tua ten tua dan zang hi, tua a zat uh pen etlawm hi cih te pawl. Tua lamah aman in, hih bang zang ni cih zotna le a meng piakna om lo maw, amau i Satan te en le hang presentation. Tua tak ciang a langkhat pana, seminar lian a om kei hang, hong kuppih den le takeh ta banga hong bawla hong tonpih pen kua hiam cih leh Dr. H. Ginen Cin hi in. Naute aw, aman bang, naute aw, hih lai i bawl ding tak ciang pen bangci gawm ding, bangci khen ding cih pen, Manglai ah koi dan kigelh hiam cih leh, Manglai mala mal khat ahi teng pen Zolai mala mal khat ahi dingin ngaihsun in tua in gelh leuteh lem pen hi ci. Ahi hang chunchiat om ai maw? Zolai pen Manglai hi lo hi. Kawllai pen Manglai hi lo hi. Tua ahih ciangin ah Manglai pan a ci, Manglai malte a ci khanin tua tawh malgawm malkhen ngaihsun un kong cih hangin ah Manglai ah kigawm khempeuh, Manglai ah kikhen khempeuh pen ei in, ei a din mal khat bek zong hi thei, mal nih zong hi thei. In tua mun ah a kibang lo zat dan om hi. In tua pen ei pen Mangte i hih lohna, minam khat i hihna pen hih a kibang lo kammal a zatten a kiciansak hi in, tua a kibang lo namte, bangci in ah ciamteh ding cih hanciam zo un cih khong maw. In tua bang pen malgawm malkhen zatna tampi tak hong nuamtuamsak, ngaihsut dan hong nuamtuamsak, ama cih bangmah, Manglai mala kigawm teng pen Zolai mala gawm hamtang ni cin a pian lohna zong kimu to ci ni maw. In, hih Zolai kisin zia tawh kisai bel gen le hang tu dong mah kisin lai. In tun zong Zolai gelh. In kei bang hi leh kei i khuapau le hih ei Zolai a i zat standard kikal a maw. In kammal zat kibang lo e. Kibang lo e cia bang munah tua ciang, kei thanemna khat pen kammal pen hel thei maw. Hel bang munah hih pen hih hi zaw ding maw, hih hi zaw ding cih tel lo thei e. In tua khempeuh dong pen tuni dong mah, Zolai a Pasian hehpihna tawh mite a dan a tampi ei kei hang, ka gelh sunsun laibu om hanga pen, tu dong mah kisin lai. In tua hun tak ciang ka zat pen bang hiam cih leh Lai Siangtho bu. I Lai Siangtho bu in koi bang dana gawm hiam, koi bang da khen hiam cih pen ka cihmawh tak ciang Lai Siangtho lem. Tua ciang phone application sung pana pen hih pen bang kammal zang zaw a le cih tua zong kik maw, searching bawl in zong kik in, tua Lai Siangtho bu pen standard a koih in tua tawh kikhen hi in. Ahi hang a sau vei lo a hong kihawm khia ding, Dr. Pau Lian Mang i a bawl, Zolai gualh zia cih tawh kisai laibu pen pusuak khia hen la, kihawm khia hen la hi le pen, i laimal gawm zia, i khen zia, i laigualh zia pen tampi tak a nuamtuam ding le tampi tak lam hong lak ding laibu khat piang dingin lamen ing. Ko bel, ko i khan hun ciangciangah ka sim khak uh pen Tangzomi Zolai tawh kisai study a bawlna, Dr. H. Ginen Cin in ah Zolai tawh kisai study a bawlna, tua khit tak ciang Sia Khoi Lam Thang maw, Reverend Khoi Lam Thang in ah aman Zolai seminar a bawl paper-te cih khong tuate pen dop pha a kisin kha hi mai. In tua i kawmkal ah pen Sia S. Darsian Pau maw, Dr. S. Darsian Pau tun Dr. i ta in ah aman ABC le a hiangte cih, ama i Zolai tawh kisai study a bawlna laibu khat zong om in cihte. In a dik ah bu li, tua bu li pian bang a ci khan a, tuate sim sin. In tua teng khempeuh sim ding le sin ding a zong pen ka senior uh hi maw, Michael Pau, Michael Suan Lian Pau in deih tak a tua sawn sim nai lo maw, sim khin nai lo maw, bangci muh gensak ciatciat. Kikuppih den maw, editor meeting cih khong, Kawlpi bang a 2008, 2009 kim teng bang kha khat a khat vei laihawm a nei khempeuh editor meeting bawl ngiat in tua san tengah laimal bangci gawm ding, bangci khen ding, lai bangci gualh ding cih, a kibang thei ding cih lunggulhna tawh meeting kinei to ngiatngiat ci mai ni. In kum nih sungah pen a cih kammal bang dana zang ding, bangci kizat hiam cih study ka bawl uh tua pen a tam penpen lai mai a maw. In mattan ka et kik tak ciang tua mattan pen tam pen in tua huna ka kampau khat bang hi san teng pan gen kik leng hih a cih kammal bekbek a zatna pen deihtakin study le hang hih pen thesis pi khat piang ding hi vok ci a matta me a in a tua bekbek pen ka kikup uh kha khat a khat vei ta bek ei cia kitam kizo khol lo maw, kha thum bang tak ciangah a bekbek a cih bekbek pen zatna kizo zo nai lo ei cianga tua comment pek ha e lawmte lakah Zolai tawh kisai in tua pen koi mun pan hiam ken zong magilh khin veng aw. Tu ma deuh kum khat kim khawng khat a naute khat in ah, Lawm Go Lam Tuang hi, Lawm Go Lam Tuang in hih Zolai a pen a bekbek zatna pen deihtakin kan in hi lehang banga master thesis bang piang zo phial ding hi vok ka cih kiau pen aman na ciamteh in tua na cih pen hai vai tak e hi pa ka cih le ken zong ka ngaihsutsut le tua lai a tua na cih pen nang lim ngaihsut mahmah a kan mahmah na hi mawk ci ei ci tua appreciate bawl kik e. Tua hong bawl kik bang tak ciang kei bang phawk kik tua hi kei le phawk kha nawn lo maw. In ka kammal pau ngei e bekbek i a cih zo i a ding hi a cih pana kipan tua a bekbek pen study ka bawl dan uh maw. In ken zong tua va ci kha ngei cih tua pen kum khat bang tuma kum khat khawng tak ciang hong kiphawksak kik ciang ka lai sai cih phawk kik maw. Cih bang dan in Zolai bel tua dana na kisin to hin tuni dong siam kicing cih bel om nai kei sinsin lai ding cih hi mai. Ok. Lungdam ei le, tampi tak ko zong ngah ung ina. Tua le hih Zolai ah ei mi sungah pen laibu tampi tak kigelh khin ina. Tua teng bang kei bang ka muh deuh pen bang hiam cih leh khuatang thu ciangah Jubilee ci khong mah dai, kum 100 cin ci khong a kipan hi na. Tua teng tampi tak laibu tampi tak om hang a gentehna kei bang hi leh ZCLS khong a va pai ina laibu bang teng om hiam ci en zel ina tua teng ahi leh ka muh deuh pen kum 100 cin laibu Jubilee te ca amau i pawlpi thu ciang ina Lai Siangtho lam tawh kisai a kipan mah dai. Tua teng om ai ciang a nang ina, nang i mimal muhna ei Zomite sungah lai nam maw, lai bang lai namte om to leh, hi bel khantoh nading lam hong suak kik ve maw. I khantoh nading ina, khantoh nading ei kipan ina, i khantoh nading i kei zong ina a kisam lai, i theih uai maw, a theih uai lai nam bangzah bang om lai leh kisam lai hi ci a kipan nang i muhna maw, tua teng lak a zong tua khit ciang a kizom hong dawng to vel le cin bang ciang kizom kha ding ei ciang a tua khit a nam tampi om ai ciang a leitung bang nam tampi om cin i tua teng lak a ei mite na bang laibu pan pan to leng mipi a ding ai zong ina kisam penpen in te ci a kipan tua nang i muhna teng nang i point of view pen thei nuam lai ung e. Ka bahsapi Cimi a kici ina Mawngthen i laibu gelh khat om ai ve. Ken a hiang bang dan a kitat mah hiam cih bel thei keng. Ken tua tua sunga ama i a gelh lainamte i et tak ciangin ah bangci bangdan kimu thei hiam cih leh mite i a lunglut lainam maw. In Greek bang ahih leh pen lainam tampi tak a om sung pana a minthang penpen Homer, sasu Homer maw, sasu, laigelh sia Homer i Iliad mah hi ci. In tua kabia pen minthang mahmah. In tua kabia pen bang hiam cih i theih nop ahih leh, Troy, kua hiam menta Brad Pitt te yau song na maw, tua Troy zatka en le hang tua pen Homer i Iliad, Homer kabia. Tua ciang tua tawh kizom to a pen, tua mah tawh kizom to pen Homer i Odyssey cihte. In themcik bel a mal zong a khial om kha thei in cin maw, a hiang ka cihnopna tabaw ah in ka bahsapi tamai ai ke ka bahsapi a kicih tak cia tuate ki-en masa. In tua hi lo lai pen a kigelh lo hi peuhmah lo, kigelh to lua maw. In tua tak ciang a Shakespeare i piahzat cih khong a hun hun a pai to cin hi. In hi lam hun a en ding hi le hang pen a minthang vangvang ahi, Kawl lai a hi le Li Shu Tung Tung, Gone with the Wind cihte. Tua ciang a Sinde Nging Chiang hi War and Peace cihte, Leo Tolstoy. In tuate i et tak ciang tua laibupite pen tetcian zong hi lo. Khantoh nading zong hi lo. Tua ciang a khantoh nading hi lo ahih ciang ci leuleu le hang la, tua i sungah thu tampi tak kihel e. Paih thei hi lo. Paih thei hi lo. In siang gen mai le hang, Zomite in a simhuai i sak khol loh lainamte pawl hi la kilawmsa e. Khangnote bek hi lo maw. Zomi laigelhte in hihte pawl pen sim hamtang ding hi i cih pawl sawk kihel lo kha hiam cin khat veivei zong kei le kei kidong kha ing. Tua hi in a ka cihnop in, Zolai sapi, Zolai a dinga sapi, Zolai cih pen a lai hi photphot cin hi. A hiang takeh Kawlpau a sapi i cih pen maw, Zolai a om taktak hiam cih kei bang kei le kei kidong den ing. In ka kidot denna tungtawna pen ka et tak ciang takeh gu gan to huen meh sapi maw, classic literature ahi ding bang laibu om ding hiam? In hi lam hunte en to in hi le hang, hi Gone with the Wind cihte, War and Peace cihte, tuate tawh kinaih huatthu a taktak ci mai le huatthu hiata sapi ci mai ni. In tua dan namte pen Zolai a bangzah gelh hiam cih va en le hang om lo hi mai e. In ken zong ka laibu bawl pen bu nih huatthu ahi hang tua pen takeh gu masterpiece ahi mate, masterpiece a hoih mahmah, Zolai gelh dan hoih mahmah, a minthang suak zo ding classic ahi dingah a gelh zo bel hi peuhmah lo. Ahi hang hih a kisamna mun pen koi bang danin gelh ding hiam? Hih a kisam khat pen kei a gelh khapa, kei a sem khapa bang dan hi ding ka hiam cih sehkhan tawh hin siam ing cih tawh hi lo. Hanciamna hi, hi dan khat, hi dan nam om to leh hoih ding hi ci. Kei tawh a piai a, kei tawh a kitonto khawma lai hong gelh khat pen kan saute Zomung, a min Zomung in ciamteh in. In tua in lungchin huatthu a man a kizom bu nih maw, tua pen hawmkhia man ahi ve. In hi Tualsuang Tam le Bungtui Vangkhua lungchin huatthu, ong novel pen hawmkhia ding ka cih sum hamsa, tua ciang computer lai khelh lai bawlna hamsat teng tawh kei zekai in tua laitaka mong nei lo itna hi zaw hiam bang hiam a thulu bel thei nawn keng Zomung i lungchin huatthu pen kei mai-ah thuat masa maw. In tua khit tak cianga pen ong novel ah kei a in nungzuih to. In kei a ka hawm khit lian leuleu le man, tua ama a i dutiya tuai maw, dutiya pai, tua pen hawmkhia leuleu. In tua lo lungchin huatthu a gelh bang kei bang tam theih keng. Tua khit tak ciang Lawm Lang Do Lian bang a man a mai gelh ngiat, short novel maw, short novel collection bu khat hawmkhia ngiat. In cih hi in Zomite in a i Zolai pen kei nuntakna tawh ka et tak ciang magazine sunga kigelh short novel te tungtawna laisim kipan mihing khat kaih cianga. In short novel, ong novel, long novel maw. In hih huatthu lam deihtaka hanciam in hi lehang i Zolai pen a sim om to ding hi cih pen Kei lametna. Tua ciang Zolai i a dinmun pen bang tawh teh ding hiam cih leh hih huatthuhte bangzah a hoih, a gelhzia bangzah a hoih, bangzah a picing, bang a tong nungzang hiam cihte in ah i pau ah, i pau tungah, tu laitaka Zolai i gelh a tamzaw pen i pau tungah a kinga Zolai gelhzia pen tam pen e. In i lai tungah a kinga Zolai gelhzia hi khol lo. In i lai tungah gelhzia a kinga i cih tak cianga pen, i lai mahmah in pen a lah ngiat ahi ding kisam e. Tun pen i pau tawh in va zom to kha maw. In i pau tung pana va kian in tua tawh i gelh tam. In a lai mahmah in ah i pau pen dep kik zaw ding ci ding maw. Luan mu zawk ding kisam. Tua dan ahih nang pen hih zahtak sapi i cih ahi lungsim hong sun ngeungeu thei ding. Pilna hi lian kiang tua laimalte in ah i lungtang satak pen sungah lut thei ding mate. In tua dan ahi ding lainamte tampi tak a om ding kisam sai. Tua pen a masa penpen Zolai a ding. Tu ciangciang kuaman kisem zo nai lo hi mah taleh a sem zo sunsun sepnopna tha om a hileh hih mun pen lunghuah thapiak ding maw. In tua pen Zolai i thahatsak nang. In tua hi limlim hen la hileh, tangthu, novel i cih tak ciang tangthu dan suak ahih cianga naupang in zong sim thei, numei in zong sim thei, pasal in zong sim thei, khangham in sim thei, khangmoi in sim thei, khangno in sim thei. In tua cianga pen nasep silbawl tawh, gamvai cihte tawh kihel lo a, tua ama i a piak message pen kinekhawm thei maw, tua khat. A nihna la, ahih kei leh kabia. In dena i gen ahi Huma i kabia saupi tengel pen huatthu dan zong suak, tangthu dan zong suak. Ahi hanga ganda huen lian maw. In classic piang. In ei zong pen i khang tangthute history va en kik ding hi lehang history pen a kiciaptehna bang tawh kiciamteh hiam? Khatvei i va et kik kul e. Tua i et kik tak ciang mualsuangte ah lim kisuai bel om. Tua limte in bang gen nuam hiam cih en va kan zo lo. In Pu Pau Cin Hau in a lai hong bawl tak ciang bel tua khit tak ciang lai om to ta ci ni. Tua masiah lai tawh kiciamteh i tangthu om lo e. Tua hileh i tangthu pen tetti a thauhtha ding bangmah om lo takpi hiam i cih tak cianga i behzui, i phungzui a, i kep suksuk, i lotngah suksuk, i Zola, i lapite. In tuate pen hih bang thu piang ngei takpi hi cih a kician penpen evidence tecite hi. In ahi hang tu hun tak cianga pen tua lapite i sakna mun zong om lo, i zatna mun zong om nawn lo e, khangthak sungah. In thupi mai cih ciang sim loh pen sin ni ei cih zong om nawn lo maw. In tua hi in ah tua pan tua lapite pen i et kik tak ciang i va, kei bangin ah ka kan zawh zawh ka va kan tak cianga pen a ka laisa hite evidence hoih mahmah thu hi lo maw cih zong va mu kik kha e. In tamai a thauhtham zong hi cih zong va sang kik thei. In a langkhat pan en kik ni ci lehang tuate pen khit uh kabia Zolai a dinga hun masa mate khang masa, lapau ci ding maw la. Tua i cianga kabia a kicih tak ciang Zopau a bang ci ding cih hin siamsin sung ka kihelna uh le siamsin sung ka zat uh pen ko lapau ci e. In hih lailam a vaihawm tengin maw lapau kicin. A yang hih lapau pen kabia i cih i a deihna bun takpi hiam cih ahih leh kei bang tantaya nei den, lungmuang zo lo maw, tua i tua lungmuang zo lo. In hih in pen huam zo takpi hi cih lungmuanna tu dong bel nei lo. Zat ding kammal dang om nai lo ei cianga lapau cih kizang phot. Hih lapau pen la pana hih i lapite pan en lehang pen i late mahmah zong pen poem i cih ahi kabia na hi khin tai. Hih kabiate va en to in a kammal zat dan, a kammal kilam dan, mal nga tawh. Tua ciang hih kayan a mai rim maw. In va en sukin hi lehang Kawl lai a kizang kabiate i a zat kazan le Zolai a a kiphuak, a kile, a kisa, a kizang kabiate i kayan, i lapite i kayan phuaih muh pen va tonkhawmsak thei om lo. In lo va kilamdang siuseu e. In tua ka muh tak ciang pen thupi ka sak thu khat pen bang hiam cih leh, Zolai, Zopau i cih tak ciangin ah, amah in eite pen minam khat i hihna le a dangte tawh kibang lo i hihna i unique identity maw, a tuam pianpian zia a nei i hihna, i kampau ci ding maw, i zat late, la bangci phuak, lamal bangci top cihte, tuate va en le hang tua pen unique, a dangte tawh a kiban lohna pen tua sante khat a kimu thei. Tua pen phungvuh ding in hih poem, Zolai tawh i gelh poemte pen i mi sungah nungta ding. A ne ding om ding. Tu ciangciang pen khangthakte in ah, Zolai a hih poem mate in lapau, tu laitakin bel lapau i cih, tampi tak gelh zawh ding kihanthuathuai. A tawm penpen ah a sim ding a om kei a, ahih leh zong pen a gelhte pen Zolai na khangto ding, Zolai a lamlak piang zo ding, Zolai mal bangci zat ding ci-a amau in ah mi tampi tak lamlak zo ding ahih cianga in tua bang dan a gelhte pen mipi in zong tha pia ngiat ding, i simsak kei zong tha pia ding hi mai ahi ve. Bang hang, amau mahmah in hih Zolai a dinga tua bang dan khat, tua lapau khat pen na bawl zo cih pen in tua lapau hoih mahmahte hong pian nanga hih bang dan initiative mate hong pankhia om kei a le zong piang thei lo in. Tuate a dihkah tua mun nih kisam. Ahi hang in sapi i cih tak ciangin ah, tua lapau le hih sakapi maw, kabia ne sakapi a i khen khit tak ciangah pen sakapi sung pana pen a diakdiak ah, pungman ah article sawngpa i cih thului mawkmawkte nam khat om ding. In tua thului khit tak ciangah a langkhat ah hong pai ding pen essay i cih nam om ding. Tua ciangah novel i cih ngiat nam om ding. Tua hin essay zong hih zata sapi nam khat mah hi. Tuate in zong mipi lungsim pen a but banah hih mipi i nek theih ding nam zong hi. Mi kimin nek theih ding nam hin. Ahi hang themcik essay tak cianga pen, essay gelh zia tak cianga pen lai a uk namte in sim phadeuh ci ni. Lai a uk namte in zong hoihsa phadeuh. In novel tak cianga pen lai a sim thei khempeuh in tua pen ne thei. Tua hi na novel tua pen masaka i gelh ciatciat ding, i bawl ciatciat ding. Tua i kei ahih leh i lai pen khang kizom in khang khempeuh in ah kisim thei lo ding. Lai pen thupi ahih ciangcin a thupi mahmah lai bek va gelh in hi lehang tua a thupite bek a om lai pen a sim ding om lo zaw thei. Lai pen thupi lua ahih kei hang pen a hoih mahmah, thupi mahmah hi lo maw, a hoih mahmah, sim nuam mahmah dingin hoihtak va gelh in hi lehang pen lai sim thei khempeuh va sim hen lai hi leh, tua a sang mahmah le thupi mahmah kigelh laite na leng dongah pen kisim to thei ding. Lai i cih pen i sim phot kei a hi leh a lai mahmah zong kitel khol lo thei e maw. Tua i cianga cih, kei a bel sau mahmah ding, kim pha khol lo ding hi lai. Ok. Lungdam ei, thu tampi tak theih lo ngin a, tua ciangin ah, hih teng ahih leh next question ahih leh pen don no bel hau peuhmah ung ei. Ina lai le thuthang maw, kilamdanna, gentehna na dinga na genna sungah bang kei bang thupi ka sak pen, i Kawlte na pong neih sa ci a neih maw, i pong neih lai le i dana a pualama zat pen kibang ngiat lo ina, zuma i lai gelh, zuma i khak lai le zuma i zat lai le a pualama i kiho dan kibang lo ci ni. Ina, ei mite bel, ka pau ci bel ei mite dawk pahpah ve na. Ina, ei mite bel hawmthuai lo na pian a, pawlkhat page khawng pa ai kei le i page, kipawlna khawng pa lai thoh leu. Kei bang dinga na ci lai a, pong neih lai a maw taw, zum lai ma pai le de. Ina zum lai dan ma pai. Ina zum lai kipai khol lo ina. Ai, nuam mahmah ei. Nuam mahmah hang ei. Cia kipan ma dai. Ya, i hi hi a kipan hi, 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 ta khawl a kipan e. Ta dan bang bel, kei ka kanna ci ni, kei kanna ciang ciang, tua dan a bang om lo i san Kawlten bang bang, pong neih lai le, a pualam lai ci bang khen ai cianga. Hih tenga zong, lai le thuthang news hi taden le hi i laite i kilamdan zia. Tua kha zong hawmsan le cin deih lai ung e. Hih tenga a tong a nung tawh kisai, bang kammal zat zia tawh kisai maw. Nong dot tak cianga pen, siapi siapipa maw, siapipa Professor Doctor C. Thang Za Tuan in ah hong gen ngei thu khat om ahi ve. Ei mite pen min no a kilo pha deuh i hih cianga, thupite ah zong min no a i kilawh pen ki-itna dang kingaihsun kha hi ci. A hiang tua pen mun khempeuh ah lem lo hi ci e. In a diakdiak ah amah bang pen siapi Tuan No kici ziau. Tua ciang siapi Tuan No in ah cimawk a nawngsaten tua a sap tak cianga pen en zong hih dana kisam khua dih ciang cin ken bel telsiam lel ing ci e. A hiang no naute tungah kong hilh nop pen hih pen legally a zang taktak ding hiang lem lo hi. Min lawh dan mahmah kisin un. Cimawk in ah hih pa, Pu Tuan No, siapipa cihte pen ei kisapna pungman maw. In tua koih ding. A hiangin a laigelhna ahi zongin tua ciang hih a khana pawipite ahi zongin khat peuhpeuh a min lawh ding, ahih kei leh amah sap ding a kisap ahih leh, a min sap ding a kisap ahih leh a min a kicing, a min i mai-a a kizang ding pahtawina. Tua ciang siapipa bang hi leh pen amah Professor Doctor C. Thang Za Tuan. Tua pen legal taka, picing taka amah i sap nading munah a min khempeuh, tua ciang amah a kipahtawina khempeuh a kicing dinga hoihtak lo dingin sam ding hi. 2008 Siamsin Seminar 2 a nawngsa semten bang cia mi sam ding hiam cih tawh kisai maw. Tua in bang hilh phei pah hiam cih leh Bishop pa, Bishop pa a kici zia. Tu in Bishop pa in thu gen ding hi. Tua masiah bang a zang ki om ziauziau e. In hih teng pan tua zang Cawng Yama in gen to suak ni. In a hiang siapipa in ah tua hong hilh lian tak cianga pen Bishop pa pen koi banga lo ding hiam? Tua piatana Siamsin Seminar 2 ah aman thu gen ding hita. Amah i sap ding ciang koi bang dana sam ding? A min, amah a kipahtawina min khempeuh tawh kima i sap ding tak ciang buai ta e. Denomination khat le khat kibang lo, i cianga kithei lo. Amau i biakna sung mahmah zong, pawlpi sung mahmah zong mate. In hih pen koi bang kisam ding hiam cih tawh kisai a, i dot hang gen thei lian lo i cianga amah kiang mah va dong. Va dong. In tua i cianga His Excellency, HE maw, His Excellency Monsignor ci maw le, Bishop Felix Lian Khen Thang. Aw, hi a mai-a teng mahmah zong pen cing lo ta maw, Felix ciang pa nai lo. In tua hoihtak kilo thei. In siarawpa in zong tua dana lawh thei, tua dana bang dana sam ning ko hiam cih ka dot ngiat uh pen no banga pahtawi ci mai ni maw. En lungkim in siapi, tua pa, tua pen, tua khempeuh pen siapi Tuan No Kuta in hong hilh hi maw kai ve. In hih teng pan zong hih podcast a ente in zong thupite ah bang dana min kilo ding hiam cih zong tua Cawng Yama lut hi ni maw. In dena zum lai bang ci gelh ding, tua dang a dang lai bang ci gelh ding, tua cianga pen i pau le i lai kikal bang ci kigamlat ding hiam cih pen nong gen kawmin a tuna zong Cawng Yama lut hi ni na. In zum lai tak cianga pen na cih takin a zum zia tawh gelh ding kisam. Tua bangma in sapi hih lai, zahta sapi lamah i pai leuleu tak ciang zong zahta dan tawh i gelh ding. In nang bang dana gelh lecin lem ding. In hata pawlkhat bang pen zum lai pungsana gelh in tua tawh a mai deihna tung mahmah dinga a gelh zong om maw. Tua cianga pen kampau dana gelh in tua tawh deihna tung mahmah ki-en thei sip dan nuam mahmah cih zong om. In a dihka pen nang i na piak nop thu le la message pen lai simte in ah a lakna a nuam penpen ding lai gelhzia pen nang kut ah teel a tua na gelh ding. Tua pen a dihka sapi i cih ahi literature ah tua pen lai gelhte i teel theih khuan ahi bangma tua ama i teel tungah amah bangza siam hiam ci-in ama i lai pen manphasak ding. Zum lai pen zum lai. Zum lai tua mah pai khin maw. In thutak cianga tua ci tak ciang ci-in ah thesis Satan Academic paper tua mah om ahi ve. In, eimi sung pan hileh academic paper tawh kisai a pen a na gelh leh, Peter Kam Tung Tuang, Peter Suante maw. Tua bangin ve aman academic tawh kisai, amah education tawh kisai study khat ahihna, ahih banah, tua tawh kisai satan bawl tangtang a, hih magazine pipite a puak tangtang. Amaute pawl i gelh leuleu tak cianga pen zahdah sapite dana, Kawl lai bang he, hopa le khemia cih khawng. Tuate pawl khawng tawh va gelh thei om lo. Tak keh, hih piniasin a tong a nung maw. In Zolai en ni ci leng i Zolai a pen biakna siate in a amau i theology sanzia tawh kisai laimal deihtaka tua dan ahi hi, tua bangin kisang ding hi cia a gelh ngeungeu nam. Tuate pen, sapi tektek lak panin amau pen hih cian lam maw. In, Lai Siangtho tawh kinaih nam ci ding, ci ding maw. In, ei pau a pen hamsa, ahi hang kei bang bel, a man bel hi kei maw, kei bang bel ka san ziauna Kawlten sapi cianggan cia. In, amau sapi le cianggan khen e. In, ei miten pen, sapi le cianggan khen lo. Khen lo. Cianggan le sapi be. Sapi le sapi be. Tua i cianga pen, i sapi pen bang mun. Ciang hi pen, dena Lai Siangtho nam hi ka cih, cianggan i cih pen. Piniasiante a gelh tangtang namte hi na. Sapi i cih pen a tamzaw a nuh penia sansan le a nuh penia tamate gelh. Piniasiante mah in zong hih sapi pen va gelh. Ahi hang pen sapi a gelh khempeuh in pen cianggan gelh zo lo e. Ahi hanga pen cianggan a gelhten pen sapi zong tampi mah na gelh e. In, cih bang dan maw. Tua khat om ina. In, tua mun zong ei mite ban tua kikhen lo limlim ahih cianga pen i lai i laptoh nadinga bang cia lamto ding hiam cih kalmasa i tun nang zong hamsa hiam cih zong khat veve ngaihsun ing. Tua ciang, laisim, thu kan, la kan i cih tak cianga pen a masa penpen Zomite na i sim pen bang hiam cih taden, news, thuthang hi thapai e. Tua ih cianga hih thuthang tawh, zani Khuado pawi bang thu a thak om hiam? Bang message, ahih kei leh bang concept, bang concept thak kiguang, bang thu thak, bang theory thak om hiam ci peuhmah lo, bang thuthang thak om hiam, thuthang thak ti, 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 thuthang thak om hiam ci. Tua pen en kisei uan sa ina, tua zong kigelh pen ci ni, tu laitak Facebook tung bangah en le hang zong. In tua dang a gelhte a zong kisimsak pen hi mawk ahih cianga. In thuthang i cih pen, a ne sungah a mai headline, a thulu ci ding maw, lai gual masa pen, W5H1. In pawlkhat ten W6 zong ci. In what bang, when bang hun, where bang mun, where, why bang hang. Tua tak cianga, what, how, belu, bang dan. What, when, where, why, how. Khat bang magilh mawk veng e. In W5H1 kici ina, bah chauh lo. Kawlpau bah chauh lo. In hih bah chauh lo tawh, headline a kitisak ding hi in. I Zolai mahmah hih bah chauh lo, W5H1 tawh a kituak dinga hanciam a kigelh thuthang pen tam zo nai lo. News i gelhna na lenga hih pen tung zo nai lo e. Tua ciang i thuthang gelh ziam mahmah na leng zong pen i kipat phat mahmah ding kisam. In sapi dang pa nai lo maw. In tua a chi khana, in tua a tui tawh a pen, a dang thupiang tua tawh kizom to. A theih huan penpen masak in a tua, bah chauh lo tawh, ahih kei leh W5H1 tawh kisi dinga format chah suk tua gelh, tua khit tak ciang a zom teng gelh suksuk. Tua tawh pen news a tamzaw kigelh hi in. Tua pen Zomite i sim penpen laite i kigelh zia ding hi in. Tua dan zong kigelh lo ahih hang tua pen kisim. In bah chauh lo i cih ahi W5H1 mahmah kim lo ahih cianga tua a kigelh thuthang pen, banga le lim mahmah napi i pumpi a dinga, cidamna, ahih kei leh thahatna a piangsak lo an tawh kibang natna piangsak e. Tua ih cianga Zomi sua thu khat peuhpeuh hong than tak cianga pen, thuthang khat peuhpeuh hong om tak ciang, news khat peuhpeuh hong om tak ciang, kibuai phadeuh, i buai dan man lo phadeuh bang hang. A gelh masate mahmah in format kicinga gelh lo ahih cianga. In tua hin Tua pen a tuam. In sapi tak cianga bel dena i gensa bangma bangci hileh hiten sim nopsa dingin ka piaknop thu pen amaute i lungsim sua tung dingin amaute i lungsim bangci sukkhak ding hiam cih ngaihsut siamna, siam nel maw. In tua a nel mahmah ngaihsut zia tawh kampau a nel pen hehna ding mun tuna le a cian penpen tua pen aw bang kiza dinga gelh theihna tua hin bang pungsan zang ding cih hi lo. Tua ih cianga tua dan a siam ding mite hin a hong gelh ding hun zong kingak lah. In tua munah pen creativity maw. In tua pen koi bang dan a pai ding hiam? Ahi hanga pen Zolai gelhna pen Sia Thong No in a lai tawh kisai a gen tak ciang a zat den Lai Siangtho kammal bang phawk kai ve. In Thuhilh Sia lian 12 a neu 12na maw. In ka ta aw, lai gelh a, a bu a bawlna in bei hun nei ngei lo a ci se. In laisimna in mihing gimsak hi ci-in siapa in pen bang ciang la se hiam cih leh lai gelh a, a bu a bawlna in bei hun nei ngei lo a, a cih bang mah in ah ko pen lai gelh gelh ka hawm khek uh hang hong lei ding om peuhmah lo, bei thei mahmah lo ci bilbel in. In a man tua hong lak tak ciang bel hi ngei mah maw, kei bang na ci kei in lai tawh kisai khat peuhpeuh gen tak ciang zong gen dinga thu a om maw. In a lai mahmah a gelhte i nuntak zawh nadingin va panpih zo in hi lehang pen a gelh siamten zong hih pen nuntak theihna khat piang hi lo maw cih tawh profession taka gelh thei dingin amau i a lungtang, a khuak, a thahatna khempeuh zanga sapi hoih hong thuat zo ding hi na. Tun pen hih lai khat peuhmah ka gelh zawh mateng cih a hanciam a kigelh laibu tawh hong pusuak khia laibu pen a tam pen hi na. Hih laibu khat hong pusuak tak cianga pen met ding cih sanga pen lai gelh photphot ni ei, laibu khat in piang limlim hen cih tupna a gol pen tawh hong pusuak hi zaw e. Nuntakna kai lo ci ding maw, nuntak zonna kai zo lo. In tunai a laibu kibawlte sung bang pan hileh a man zong ama i article a Sia Lian Bawi ci, ama i laibu tawh Sia Lian Bawi zong ci ziau ahih ciang Siapi, Sia Lian Bawi ci ziau mai ni maw. In Sia Lian Bawi laibu bang hileh a man pen a met lamen lo bek tham lo a pen ama laibu a sim nuamte pen va puak ngiat, va pe ngiat dinmun dong kitung ta hi. In hih lai in ah amah tawh ka kidot khak kei hang, hih lai panin ah a cu miat, nguici a cu a miat pen lamen ngam lo lua kisa. In mite leisak lo zaw in piak sawm vet zaw. Sim taktak ning cite piak sawm vet zaw cih dinmun na leng kitung e. Tua hi ciah mipi in ah laigelhte tungah hoihtakin panpih zo in, ahih kei leh a kibawlkhia laibute pen nuntakna a kai zo dingin va panpih zo in hi lehang i laite zong muibun ding e. In tua hi in ah a dihka pen ka cihnopna hih sapi a nuh pen ia a khan kei a leh i lai pen khang ngei lo ding. Tua a khan nanga pen tithun ciansa nai mu, creativity idea, creative tampi tak hong om ding kisam. Tua a om theih nanga pen lai i gelh tak ciang laigelhpa nuntakna a pia zo ding, a kilehkik ding maw. Tua pen a kician a om ding zong kisam cih tua teng a zomto gawp hi hang in taktak bel lungsim sung a sukha dinga bangci gelh ding cih a siam theihna pen tawh sapi tamaten bel lai a gelh ding tua pen masa penpen hi ci. Saupi la a kicin kei hang, a sau mahmah hang kicing nai kei hang hi ciang ci phot ni. Ok. Kicing peuh mai. Tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh, ei mi sua kei bang kisam ka sak i ci ding hiam? Ai kei nang kisam na sa hiam bel thei lo na. Laibu bang hi leh khamtung bang pawlkhat kei ciangah lai nei kei uh e. Lai chat khat ah pen lai nei kei, gelh gelh in a hiang a thoh zo lo uh e. A lai hoih lo mahmah. A thoh nang amau lai bel gelh thei siam lo. A thoh nang uh sum lo, sum le pai om lo. Tua khat om. Tua ciang pawlkhat ten ah laibu thoh in ah kua theihpih ci om lo. Thoh hi ziau, gentehna in ah aman gelhgelh in ah tua amah i a file teng pen hua teng ah va print sak in ah, tua teng pen laibu va thohsak in ah tua pen hawmkhia. Hi in ah hih teng ah Kawlte bang hi leh, ei a nai pen leng Kawlte bang lamah publisher ci khawng om ci ni, ci ni na, sapi thoh uh khuante khawng mah tawh kiho in ah publisher khawng om in ah limtak a hi in ah tua pen bangci ding a laibu bawl i ci ciang a bangci ding a le i bawl beh i bawl zo hi napi in ah, kician dan om in ah, tua ciangin ah tua khat kician tak om le hoih na sa hiam? Tua ciangin ah ei mi sung bang hi leh ZCLS om khin, a hiangin ah kei mimal muhna bang hi leh lai nei tampi om ahih ciang tuate bang gentehna hoih mahmah ahih leh va lak ding in ah, hih Kawlte i amau i publisher a zon dan mah a, amau in ah music bang hi leh producer zong a cih dan mah a, tua pen va pai ding in ah, a lai va simsak ding in ah, gen kipawlna lianpi bang om ding tua pan a, hih laibu bel tho huai mah i ci leng huate na bei khan a thu a kaikhawm ka gen na bel a thu nei tampi tak om napi in ah i puak zawh loh zong tampi om ahih ciang tua teng bang hi leh laibu, lai gelh theite le laibu bawlna i kikal a, lai neite na a laibu bawl theih lo gap sok ve maw, tua kihalna le tua ciangin ah tua i ciangin ah tua haksatna om ahih ciangin ah hih thu pen hih tia ding kisam mahmah, lai simte kiang tung zo lai ciang maw. Lai neite le lai neite khat, lai gelh theite, tua ciangin ah laibu bawlna tawh kisai, publisher tawh kisai, tua ciangin ah lai simte, tua teng i hih teng bang hoih zen le khangto dia kipan bel tuate gap teng hi nena, ka question dong hi nena deng bel nang theisiam lel ni cin ah tua teng. Ka zop theih dan zom ning maw. Ka zop theih dan zom ning in ah. Tua i gen ding tak ciang ka phawk sia khat om ahi ve. Dina siapipa Sia Lian Bawi in zong aman ama i laibu pen zuak sawm nawn lo maw. A sim hamtang dingte i khut sungah tung ngiat dingah va puak, free a va puak liang. Tua pen khat, tua i nungah hih lawm Eagle lianpi maw, lawm Langdo Lian kiang pana ka ngah khat pen, ka zak khat le ka theih khak thu khat pen bang hiam cih leh, hih siamsin makai lui, lawm Bia Za Mung i pa, a min ka khialh kei leh Sia Tuan Khua Cin hi ci ngel in. Aman ama i, amah pen sangsia bel pawl hin, kei a ding hi leh ka nu i sangsia, ka nu i sangsia hi in ah, ka nu lai a hilhna, ka nu pen bangci hi hiam cih na leng hong gen sia khat hi in. Ama i sangsia citak khat ahihna tawh sangsia pension khit tak ciang a Cimnuai a sem lai in, hih sangsia lamah a citak mahmah sangsia khat i bohuap matdan teng khempeuh aman lai a gelh ciatciat, a bu a bawl. Mai bangzah pha hiam cih bel thei lian keng in. A hiang tua laibu pen aman bu 10 bek, limited bu 10 bek tho lian. Ken zong bel mukha keng, ahi hang sangsia tetpih pension, kum cinga pension la sangsia khat in ama i nuntak sungah a nasep zia teng khempeuh le a tuak teng khempeuh a ciaptehna laibu pen, hun khat teitei ciang a simhuai mahmah ding laibu khat. A hiang laibu pana dena ka gensa bangmah a cu a miat ngah kik theih ding metna hamphatna pen amah kutai lamen lo le laih cianga bu 10 bek bawl. Publisher om lo ahih cianga a lai a leisak ding om lo. Mipi theih dia kihawm khe nawn lo. Ei, nang ka sia na hih ciang ahih kei leh hih bang lai na gelh ing ei ci ama piak nopte a ding bel limited liana thoh hi mawk ta. Bang teng gelh hiam cih ka theih khak kei hang amah bang sangsia kum cing pension khat a dinga khat i laibu bawl pen mawkmawk sam lo ding ka cih tak ciang tuate pawl kei bang pammaih na sa ing. Laibu i marketing limlim pen khangham i tuna i pute siate ngel bang en le hang pen, muang zo lo hiam, Zolai laibute i marketing limlim pen muang zo lo hiam. Amau zong sangsia hin mipi tawh hoih taka a va kithuah dente i tak cia cih pen a dothuai masa dinmun khatin mu ing. Tua ciang laigelhte pen publisher in thohuitu maw, Kawlpau hi le thohuitu in, tua dinmun tawh i din zawh nang pen ZCLS in zong kumsim kumsima a bawl laibu pen tawm tuan lo. Zo ding hi lo maw. Tua i tak cianga lai lamah a sem ding kipawlna, ZACC maw. In, Sia Lang Khai i sep ngeina in, tua khat zongin lai tawh kisai hanciam, hanciam ci va sem maw. In, kitukalh hi peuhmah lo. In, hih lai tawh kisai kipawlna bangzah ta a tam toh hang lai lam pen a dang kipawlnate bang hi lo. In, kitukalh nang om lo e. Khat le khat, i masak nop lai nam le i bawl nop lai nam pen khat le khat kibang lo ding, i bawl hang zong kicing zo ngei lo ding. Tua i cianga ZCLS in ah, aman hih biakna lam tawh kisai hi zong, Zolai tawh hi zong, tampi tak a bawl laitak mah, siamsinte zong lai tampi tak bawl. A dang kipawlnate zong, Zolas in zong kum sima bawl to. In tua kibawl khempeuh pen tuni dong kicing hiam cin va en leng, kicing nai peuhmah lo e. Zomite a ding, minam khat a ding kicing nai lo. In tua hi ciangah, tua bang dinmun ah bang ci-in publisher cihte omsak thei ding. Tua laibu bawl, laibu bawl thei nanga samu script va ngenin, va lei in ah, tua pen laibu ah va bawl, mipi sungah va zuak. Tua zuak nangah marketing bangci omsak thei ding. In, tua pen foundation dan pungsana pai ding maw? Ai kei leh sipuai business pungsana pai ding maw? In, tua pen deihtak ngaihsun pha a vaihawm huai. In, i vei thu tampi tak a omte sung pan lai a dinga Zomiten i budget khuaihui mu a maw? In, bangzah koih i hiam cih zong ngaihsut huai. Gamvai a dinga i sumzat bangzah, i minam bup huamin en lehang. Tua ciang, hih la le pawi tuamtuam a dinga i sumzat bangzah. Tua ciang biakna a dinga i sumzat bangzah. Tua teng khempeuh khit tak ciang laibu le lai a dinga i sumzat bangzah. Tua teng khempeuh a chu a sa bang va en sukin hi lehang pen, Zolai pen i vei nop zenzen a hih leh, Zolai pen tu laitak, Zolai gelhte pana kipan Zolai tawh kisai a semte i hawmthawh nop zenzen a ahih leh, ei i zat budget zong tawh va en kikin hi lehang pen, tua ei i piakzawhna, i minam in lai a dinga a piakzawhna tha sangin i Zolai pen thahat zaw lai hi lo hiam bang cihnop huai ding dinmun tung e. Ka cihnopna dena publisher tawh i zop kik tak ciang maw? Tua hi cianga lai a zong pen tha i piakzawh kei a hih leh i lai niam henla niam ding, bun zo lo ding, tawmsuk henla hi leh hun sau a bang piang ding hiam cih leh i lai om nawn kei taktak leh minam na leng piang thei ding. Tuma kum 12 kima, lawm Dr. Siam Nun Siam, Dr. Siam Bawi in ah, lai khat gelh ahi ve. In, kum 300 minam cih thulu tawh lai khat gelh in ah, tua san tengah a kician a ki-en thei ding, i tangthu pen, hih post colonial maw, in, colony hun hong tun ma kum 100 kim pana pen hoihtak kiciamteh to thei pianpian ta. Bang hang hiam cih leh i kim a pam a thupiang teng khempeuh pen lai-a na kigelh ta, en lai-a gelh kei hang, lapite tungtawn pana, i et to tak ciang kum 100. Tua pan suahtakna i ngah pen tun kum 100 bang cingto kik ding, tua Mangkangte hong lut pan a kiciamteh to i tangthu, hoihtaka kiciamteh to suak i tangthute pen, 2011 kim hi leh kum 100 bang val to ta. Ahi hang hih dinmun ah i Zolai, i minam le mite i hong depna en in hi leng tu zawh kum khat ah, sorry, tu zawh kum 100 ah Zomi cih pen a om takpi lai ding hiam cih amah a et kikna hi in ah. Om ding, om lo ding kigen khol thei lo, om lo ding pen kician zaw hi. Ni khat a, pau nam bangzah mang hiam, lai nam bangzah mang hiam cih teng tawh amah a et toh tak cianga pen i minam in kum 300, tuma kum 200, tu zawh kum 100, a kigawm kum 300 a khan zo takpi ding hiam, kum 300 sung i kip beek i kip zo ding hiam cih, tua ngaihsut huai thu le la maw, tua ahihna bang pen tuni i kikup kawmin tua zong phawk kik ing ei. Thupi ei tua zong. Boy. Kei zong no lak ding tampi mu hi ngei tuni. Tua ciangin ah, laibu hih tengah, eimi sungah lai sim, lai sim na sa a, ai kei leh lai sim nai kei na sa maw, eimite maw, denga cih dan in ah, den a gen dan banga, tua tawh kisai ken hong dawng hi ning in ah, tua a thukim lua cin in ah, bang ci ding a le. Lai Siangtho in bel na lungsim omna na sum om ding hi ci ven maw. Na sum omna na lungsim om ding hi ci. Na sum omna mun na lungsim om ding hi ci na. Tua mah banga, bang om hiam cih leh, tuni bang, tun bang nai, nitak nai 7 sa ci leng. Nai 7 in ah, gentehna ah, kei tawh bang ci nei, kei tawh bang, mi thum hong kimu ding, kimu nuam cia, bang a le appointment hong la ding. A hiang a mi kibang lo ding. Thupi i sak penpen a hun mun, hun a kipia ding ahi ciang maw. Thakhat a ei mi thum sok thei lo i ciang a. Tua mah tua na gen na tungtawn a pen ding a i ci laibu a ding in a khatvei ciang in a, makaite ahi zongin ah, mimal a vei zaw deuhte ci lai nei tawh pen a vei zaw deuhte in ah Zomite laisim lo hi hang, laisim ning hi, laisim ning hi hang kici in ah a yang a ding a i cih khat ah kham lam bang hi leh, tun bang hi podcast hong ente zong khat hong cawng ngen nuam ung in ah, bang ci, ko bang, ko ka kho laibung ci ni a put huam ahi zong kei zong laibung hi in ah laibung khuathak ah i makaite hi NGO lamte i deihsakna tawh tungtawn in ah i a put huam tung pan hong luang in ah tua pen ken khua lam pan ah ken tavuan lai in ah library kibawl in ah library bawl ciang a bang hiam cih leh, bang awging teng lut hiam cih leh hih lai tawh kisai ka gen to ve de leng. Hih gen ciangin ah mi khatpeuh pen thupi i sim lohna hi kei in ah hoih hoih sa lua ka hih ciang a bang hiam cih leh khuasung ah laisim om lopi, laibu sal na bawl huang in ah bang phattuamna om ding. Tua na bawl sang un ah khuasung a ding khat le nih phattuamna bawl zo un. Laibu sal bawl ko kei sum tua zah bi in a kipan awging tampi tak kiza ci ni. Tua hi in ah ka tua ciang makaite in ah, ei hi ko khua bek hi lo mah dai, khua dang tuamtuam ahi zong in ah khangnote laibu sim un, laibu sim un ci, khuasung ah zong laibu sim un ci. A yang a ei pau a, ei lai a i sim ning laibu pen ka et tak ciang a kei bang tam sa lo e. Tua hi ciangin ah hih dan i gen ciangin ah a khauh lo tam bel thei lo in ah i vei takpi le i vei takpi na pen i neih i lamte pen a kisukkhia ngam ding in ah i lungsim, na sum omna lungsim om ding a cih mah bang a in ah hih teng ah i minam in ah laibu sim lo hi a ci tampi om ding. A yang a laibu hih teng bek kei bang ZCLS ah ka pai ciang a laibu hih nam teng bek om napi in ah biakna lam tawh kisai ahi zong tawm laibu bek nam tam ngiat lo. Sum le pai tawh kisai bang hi leh sum zonna sum bawl dan bang tam ngiat lo napi in ah ZCLS ah tavuan khante hi a laibu zuakte tawh ka kimuh ciang a laibu a kisim mah hi a le ni khat in laibu bung zat a khawng ua ka ci. Laibu hih teng nam hih dan a world nih ci nei hi, bang a naiyan nih bang a le, ei pau a ei bang ci ding, kawm zawl nih a, kawm nih a laibu a kikoih ziau pen tam vet lo napi in, nam hong tam vet lo napi in ah ni khat in bu 30 bu 40 mah ka khawng uh ci mawk ai ve. Ai ciang a deng a na cih dan a laibu i vei vet loh hangin ah i vei vet loh sang a i hawmthawh mahmah te yang a tam tung mahmah na hi leuleu ei pen laibu lam ah pen saupi kitung hi veve in ah laisim ding tam vet lo napi in lai kisim mahmah a mu in ah i sim ding pen a tawm zaw le vei mahmah na piang in ah hih laibu a ding in ah i sumte i zatna zong om nai lo. Ciang in ah i makai kipawlna tuamtuamte zong hih a ding a foundation cih om nai lo. Ciang a public sa cih la om tuan nai lo. Ci nei kician tak a maw. In ah Kawlte bang hi leh amau a phoih sisi om, a phoih si bek lo a personal a zong public sa pen a sem tampi om in ah tua ciang a laibu nam khempeuh om in ah tun pen ei kiang ah pen i khantoh nop a kipan i kideihsakte in ah ei lai a i sim ding khat zong om lo. Thu dangdang tampi gen kei ni hi, technician hi, bang a le IT lam tawh kisai gen nai kei ni in ah i Zomite i tangthu kician mahmah. Tua ciang in ah bang ci ding hi, tu laitak a i kisap mahmah thute na leng zong ei lai a sim ding om ngiat lo in ah tua pen kei bang in ah mailam ah i video ngen khate kipan ahi zong a vei khawng zong i om leh ci nei. In ah mailam ah pen a ngaihsut huai mahmah le a kup huai mahmah thu, tua pen ken zong kuppih nuam in hih tungah khat ka gen nop lai ah nung a, hih teng bang hi leh nung a tuma kha nih lai a ko ya Yangon ah sumbawl naseppihte tawh kimu in ah tua teng ah a pasal ko bel a zi tawh kithei hi in ah a pasal pen kuate hiam cih leh Dawaite hi in ah ngeina kepcing nading khawng lai khawng Zolai sin teng in ah Zotual lai kepcing nading a kipan i ngeina kep ding na leng pen kikum kei in ah tua pen ka gengen ka sep ding pen tua teng tua teng tua teng hi ci ka gen leh aman bang ciam ci ka lai sai hun lap lai ci yung ci. Hun lap lai ci na sep taktak ding hi ko Dawai minamte pen nidang in ah kupai lai nei ci ko zong lai a ngiat a nei hi ung ci Kawl lai hi lo hi ka zat uh ci. Ko lai nei ngiat ngeina zong nei ngeina puan kician zong nei a hiang in ah kithupi sim lo hiam ci leng minam ki-it mahmah napi in ah tua pen kikep ding a kingaihsut ngaihsut masak ah first option ah hong pa lo ahih ciang a tun pen khangthak ten ka kan uh a ka kan ding dan zong om lo ci. Tua ciang ko pen kua kiciam le Kawlte hong kici ci tun Bama, Bama, Cia kici uh na ka ngeina uh kipan bangmah om nawn lo ina. Tua pen na ka sak penpen hi cia pasal hong gen e. Ina ei Zomite zong dinga cia i lai gelh a kipan, i ngeina a kipan, khatvei ciangin ah khangto lua mahmah i cianga, leitung khangto lua mahmah i cianga, bangci ding ia, i pau na leng, i lai na leng pen thupi sa mahmah napi in ah a nihna kikoih kha e. Mangpau thei pen thupi kisa, thupi lua. A yang na Zopau na mangilh pen nakpi taka ko banga le nat huai zaw maw. I minam hihna i baih pen gamdang pilna tuamtuam le mi ngeina te pen i theih pen, i theih luat ding i a thei lote sa thei pen thupi lua napi in ah, thupi zaw lua napi in ah a yang a i hihna taktak i mangilh pen kei bang nat huai sa zaw in ah. Tua i cianga nunga Khalkhate khat tawh kimu leuleu cin ei. Tua hi in ah amah pen a pasal German te. A yang a, a tate pen naupang mahmah kum 7, kum 9 khawng hi in ah, khat kum 7, khat kum 9 khawng hi. German pau siamsak sitset e. A Khalkha pau siam cik siamsak. Kawl pau siamsak, Mang pau siamsak. A Khalkha pau pen themcik khat zong aw kaih na leng a zong mansak sitset e. Ina ei hi tengah kong ka ci ciangin ah, makaiten zong pawlkhat in za, a bangci hong mu tam bel thei lo in ah. Minam kei zong mailam a bang piang ning kithei kei mah yang kei tu laitak ka ngaihsutna ziau tawh hong gen hi leng. Minam vei tata ai kei leh minam ngeina kem tata in ah tate na leng pau, a pau na leng Zopau a mawl a pausak ta e. Ina hite pen i kep mahmah, i kep cing mahmah, ngeina kepna ai kei leh i lai kepna ah i minam hihna i kep cing nading ah pen, thupi sang ding a, Doctor Siam Bawi genna tungtawn a kum 300 i khom mah ding hiam cihna tawh pen kipeh a um kai ciang hong gen to hi ing in ah. Hih dan pai toto leng US lam a i gam tuamtuam omte i pau hong thei nawn kei leh Zomi hi ing i ci hangin ah koi a na Zomi hihna hong ci leh i pau na leng thei nawn kei leng kei Zomi hi ing i cih ciang Mangpau in ah am Zomi i cih pen tua dan na Zomi pau e ci leh haivai hong hi ta ding maw mipilte lakah hi in ah. Ken tua bel hong dawng to hi in ah tua teng ah zong nang tua kong genna tungtawn zong kammal khat kammal nih kuppih nuam lai ai kei leh thauhkhan nai zong mede a tua ci bel tua ci zaw e, tua a om le zong, Pu Thawm in ah tua hong dawng lai le cin tua lunglut lai ngei. Laisimna tawh kizom to ci pian ni maw. In laigelhna, laisimna tawh kizom to hi in. Ei mite i ngaihsutna ah kei bangin zong ka lei laibu honpi khat le ka kep laibu honpi khat pen ka nuntak sunga ka sim man nawn loh ding zong om ci ni. In, bang hang hiam cih leh ka lei nai loh pawlkhat zong ka sim loh phamawh ding om ding ahih cianga. In, ei laisim theih hun ding le, i hun ngah zah le i laisim ding zah pen cianphian a i et theih om ci ni maw. In, tua ahih cianga kisim ken cia cih tawh laibu pen kilei sawm lo kha thei e. In, tua pen khialhna khat. In, kei lai ka sim zawh hun ci ni, hun zong kingah. Lai ka sim zawh hun a ka sim lai a tamzaw pen ka pa in a na koihsa laibute, ka pu in a na koihsa laibute pen tam pen e. A hiang tuate pen amau i khol ahih ciang, amau sim kha in te cih nidang a lamen ngei e. In, amau zong na sim kha man peuhmah lo. In, sim nuam zong sim nuam kha thei ding, a hiang sim kha man lo. Amau i sim khak loh pen, amau sim khak loh hang na kem ahih cianga, kei khang tak cianga ken laibu phekphek om mawh lua, laibu teng lem hi zang nop tua kei sim, ken va sim kha e. In, amau sim ding a lei hi zenzen le leitak lo hi napi, amau lei na kem, in, amau i generation ahi ken sim kha. In, tua hi ciang laibu pen lei limlim ding, kem limlim ding, omsak ding, naupangte musak ding. A tawpna a sim, a cim hun khatah hih lai sim leng bang, hih lim bang, a theihnopna a khang dinga, a theihnop khat peuhpeuh om khak a hileh a kaih theih ding, a cim hunah a kaih pak theih ding, a lim bek a et theih ding a tua pen koih hamtang ding. In va koih khol limlim in hi lehang, hun khat tak ciang khat peuh in na sim hen lai leh, khat peuh in na sim limlim in hileh sim loh sang hoih zaw limlim hi ta e. In, tua hi cianga laibu pen sim limlim ding. Tua ciang dena, i Zolai a khantoh nading, i Zolai i kep nading, i minam i kep nading a kisam tampi takte sungah a poi mahmah khat pen, hih pen thupi mahmah i ciang cin en Zolai a, lai dang khat a omsa khat pen Zolai a gelh sawm thapai. Hoih, tua zong hih hamtang ding mah hi. Bata pian i cih mah te, lai let. Let ding, hoih lua. Ahi hang, a kisam penpen hi, Zolai in gelh kei le hang, a kigelh lo ding lai tampi tak om e. Zolai in ciamteh kei le hang, kiciamteh lo ding thu tampi tak om e. Tua ciang, hih thu, hih la pen Zolai tawh kep loh phamawh ei, ahih kei leh Zolai bek tawh kisim thei in ci ei. I cih thu le late Zolai a va gelh ngiat ding, va kem ngiat ding. Tua ding kisam mahmah ei. A dang laite pen Zolai a i gelh hang thupi lo cihna bek hi kei. Laisim uk khat in Zolai a a sim sanga pen Manglai a siam khat in pen Zolai a sim sang tua laibu pen Manglai a na sim ding hi lel. Kawllai hoih taka a sim a, a manlang mahmah sa khat in pen Zolai a sim sanga pen, Zolai a kigelh kik pen a sim sanga pen, Kawllai mah na sim ding hi lel. Ahi hang, Zolai pen, Zolai a a sim kei le mun dang a Manglai Kawllai tawh kigelh lo ding lainam pen bang hi ding hiam? Tua lainamte pen hoih takte la i et ding zong kisam maw? Tua hi limlim hen lai. A theih huai, theih loh a phamawh, a zak nop, tuta yata, Kawlte tuta yata sapi a ci. Tua nam Zolai a a bun ngiat ding nam honpi khat i gelh ngiat ding kisam. A tua mahmah in zong i minam, i kampau, tuhun tak ciang video pana a kiza kammalte kicing in, kamkhelte kicing in tua in, luanmu cin i maw. In hih mobile a kipat ma pen bang DVD. In DVD hun hong tun tak cianga Paupu len lai maw. Tawiman Niangte hun. In tua hong hih lian tak cianga pen tua i sunga kammal kizang teng khempeuh in pen, Zomi mipi bup pen luanmu e. Dep kizong sangsak. In tua pan sen khat kah tawh in penglam thum. Three Idiot pen Zopau a, lawmte na Zangkong pan hong bawl tak ciang, lemin cia, lemin cia cih pan kipan. September ni 5 tun sima pen tuni na thei uh hia cih dong a mate. Ei social life, Zomite nuntak zia pen khatvei luanmu leuleu. Hih kilaihsak cin maw, i kamzat kikhelsak. In tua bangma tua khempeuh i nungah a lo thei lo a, i kammal zat zia, i kampau zia, tua cianga i laigelh zia dongah tua teng lam hong lak ding pen, lai pen a lo thei lo khat hi napi, tua pen ei kiang tung phei lo e. I minam sungah tung nai lo e. Tua hi na, social media hun, tua cianga multimedia hunah, hih lai in i minam mahmah sungah kikhelna, lai sungah kizang kammalte in i minam sung mahmah thuklutna hong neih ngiat a, hong nuntak ngiat ding zong kisam maw. In tuate hi to hen lai hi leh i minam hihna ah, i dinna, kipna pen khoto semsem ding. Tua bel kei lametna hi. In ci se le hang, lai in ziancimu khat le thungaihsut zia khat pan kipan hun khat pen a lahzawh dan pen 1984, 85 kima kibawl Cimnuai magazine a masa pen sung bang en le hang maw, Laikung tumtawng khat cihte, tua ciang a dang ahi lo, a dang tua ahi lo, Zolai huat thu tu nih om lai ahi ve. Tuate bang va en in leng a tong a nung pen, tua kimate i zat dan kammalte kimu thei in. Tuhun in sim kik kha ding hi le hang zong pen hihte in laimal koi bang dana tawm zena le i cih ding om to e. Tua bang dana i nuntakna hong khel zo ding. Tua ciang Siamsin magazine a nih, Cimnuai magazine a nihna bang hi le zong tua i sunga, huat thu tu, huat thu tu ci ding maw, huat thu lat ci ding maw, tua a sau pian, sau bel sau veve hia, sau lo khol lo khat. Tua bangin zong pen tua i sunga a kammal zatte pen, zatlan tabo a hia bel, bangmah tong, bangmah critic bawl nuam lo maw? Critic bawl nuam nai khang in hun pha om tak ciang critic bawl khawm kik ni. A hiang hi sante pen, ama i kammal zat pawlkhat in pen tua i hun a dinga mun khempeuh hi kei zongin hih community khat, khuano khat pen, tampi tak khel a sak zo maw? In kammal zat a lamdang tuamtuam piangsak zo. In tua i sungate, zong, tua i sungate va etteh in tua va cingin tua tawh kihopih cihte na piangsak ngei ci bang kei neu thu a ka muh ngei leh ka telkhak thu e maw. In tua bang dan ahi zo ding lai lam tawsawnna pen tampi tak om to hen la hileh i lai i paute in ah, i minam mahmah zong pen a kho a kip semsem dia bawl to zo ding lai mahmah i minam pen dek ding phungvuh ding ci ding maw. Tua bel piang to thei ding a bel kei zong lamen veve ing a hiang. Tua i hih nanga bel denai gen masak, om maihna lam a maw, bawlung suihna ding a maw, ai kia le state su bawlna ding a maw, in tua cih tak ciang la pen thupi sim khang cihna hi lo maw, in pawipi khamna ding a maw, a tuamtuam a i zat budget teng khempeuh sung pan lai lama dingin bangzah budget zang i hiam cih en leuleu le hang ei lamet zah tawh pen i minam in tua pen lamen takpi hi ding hiam, lamen takpi lo hi ding hiam cih, laibuk i leidan na et tak ciang bel nang level khat maw. I minamte i level khat pen nang niamtuan sam kei vaw cih lungkimna khat na ngahna pen mukha vengin a hiang kei bang bel hi bel lungkim huai dinmun hi nai peuhmah lo. In, i apina mahmah, i kithapiakna mahmah, lungkim huai dinmun hi nai peuhmah lo. Cih dan kei bang bel sang zaw ing. In, a tamzaw bel laibu a bawl ding om le a vei tenten bel sponsor na pia kheuhkheuh den maw. In, tua khat le nih in pia. In sponsor a om hanga pen tua laibu sponsor om in laibu hong thuat khek ding bek utna hi lo in tua laibu leisak ding. Ai ke mipi sungah tua laibu kithehthang ding va kisim ding cih pen lai gelh khat i take a ut penpen le hi lai pen i minam a din kisam takpi hi cih a um lai lam tawh kisai minam kipna dingin lai pen a lo thei lo kisam khat hi cih a umte a dingin bel tua pen a kicing nasep zia hi nai lo ci mai ni maw. In, Kawlte bang hi leh sapi hawpio puai cing hi a dina lai tawh kisai thugenna a tuama peng hi a tu e. In, Pasian thu hi leh phunggite in a palen tung pana tu di dia a dama gen ciatciat a hilh bangmah a. In, hi thu kigenna ei lama pen nipi sima pulpit tung pan thu kigen lua i cianga sapi hawpio puai bang pen Zolai tawh kisai a sapi hawpio puai koi a om ngei. In, lailam gen ding, lailam thugenna cin, Zolai bangci hih ding cih khong kigen e. Tua hi peuhmah lo, Kawlte i sapi hawpio puai cih pen laigelh siate in a amau i a laigelhna tungtawn pana hi zong leitung a muhzia hi zong tua teng pen a zaknop thei pen ding le lailam pana ena a muhnate va sungkhia mipi mai-ah. In, tua tawh amau na kipattah tawh in. Tua bang peuhmah pen kei bang bang hun ciang hong tung tam Zomi sungah ci ka ngaklah mahmah. A hiang hampha kisa ing tutung hi Malaysia kong tun theihna a hang saw pen ka laigelhna hanga hi ka laigelh pen bang dan hiam cih a tel gen dinga mate. Hi santeng a pai dia hong kivaihawmsak cih ka ngaihsut tak ciang nidanga ka thumthumte sung pan kal masa khat an a ciam kha dingin Pasian thupha pia veve ei cih tawh kei le kei in bel ka lungkim mahmah veve ei. Ok. Lungdam toto ina lailam tawh kisai bel i dinga cih dan ina gen leng tam ding ci ni. In tua ciang ina mak ei mi sunga lai uk taktak le lai uk bek hi lo a, a thei ci ni mah. Hi dinga Siapi Tuan Note a kipan mah hi tuate khong bang tawh tutkhopna om ding ina mailam bang kamkupna kician bang om le bang kei bang lunggulh huai sa semsem bang hang hiam cih leh hih pen i awlmawh kei khak leh dinga cih dana na gen pen bang hi leh bang ci ding hi a, mihing khat pen a bil bek hong gol veva le pen a cidam lo hong hi ding maw. Ina minam sungah zong pen minam picing le minam cidam i suak nop le pen i zatna stage show a tua zah zang tua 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 i zat ding mai a kisam vive a hiang ina hih teng pen i cian le hih pen thang niam peuhmah le pen ei pen a cing lo mihing bang hi le a cing lo engga chuhte ka hi ding maw, khat lim a chuhte hi ding i ciang ina hih pen kei bang mailamah vei bek hi lo a i sep takpi dingin zong laibu lam tawh kisai pen ken zong tampi tak thupi sang cih hong behlap nuam lai ing ina. Mailam ah zong episode mailam ah i zop theih le zom toto ni ina. Hih tun zong i kihona pen nai 1 le lang, nai 1 le lang kim pha to ta hi man ina. Hih laibu tawh kisai ina hih i podcast a tawpna ding ina manpha na sak maw, ahih kei leh hanciam huai na sa a kipan mipi theih dingin maw, mipi theih dingin na deih Tua khat i gen man ci lai nei, tua khat i gen bai na. Tun bang nang bang hileh laibu, bang ci ding ia. Tun bang hileh tunai na laibu bawlsa pen nang i ko pai a deng ana ci, na thoh pen novel bu nih bang ci ni maw, bu nih om khin ci leng. Tunai na hileh bang ci ding ia. Tua kei bang hileh, ok. Kat lel ni na maw. Tunai ni leh hih laibu bawl thak khawng na nei hiam maw? Laibu bawl thak khawng na nei hiam, tua kisai in ah mailam ah hih lai tua kisai sep nang in ah gentehna na tun tua tun zong haksa mahmah ding ci ni maw? Ai ciangin ah mailam ah hih lai tua kisai nang bang ci dan a nang bang lam ah kalsuan sawm a na kalsuan nading in ah gentehna in ah, ong haksa ahi zong mah de, hih teng om le bel, ai kei leh hih van le na teng nei leng, ai kei leh hih danin kalsuan zo lai leng, hih lai tua kisai pen limtakin sem zo leng, sem zo ning a kipan mah de, tua khat ong gen to le cin to ong deih lai ngei. Ok, in tunai a bel, hih Moses Pau Kim Tuang Foundation maw, in MPKT Foundation tawh khut kilen khawm in ah, Moses Pau Kim Tuang, Pu Moses Pau Kim Tuang i tangthu pen gelhkhiatna kibawl in, tua pen US a kihawm khia ta, Malaysia kihawm khia ta, in a dika pen MPKT Foundation i mapanna ah kei zong va kihel kha, amau in zong hong panpih theih zah panpih maw, foundation sungah kihel teng le foundation i makaite in zong in va kihel kha in ah, tua tawh, tua pen kei lailam tawh kisai ka sawk sung pan, ka sukkhak sung pan mate, tunai a a kihawm khe nung, a tawpna pen the latest ci ni maw? In tua suak in ah, tua i gen tak ciang hih phone pen ka zat zawh kum nih val deuh pha ta e mu. In lai i gelh tak ciang a pen nuntak zia, Kawlgam nuntak zia pen mei pen hamsa lua e. In a tamzaw in bel phone mah tawh lai kigelh tek ci ni. Ahi hangin ah hih ka phone kiukeu tawh, lai mai pen A4 a tawm pen hih tawh mai 200 val kigelh ta ding ahi ve. In i mek ciang mah a kisai lo pipi lut thei ta, ciaung ta maw? Ciaung ta. A ciaung dan bang kilot ngah. Kizang mun luai cia. A ciaung dan bang kilot ngah. Kisian ta maw? In lai pen gelh nopna tha tawh i gelh tak ciang bel, ahi ciang khat bel hi to maw. Ahi hang hun ngah ding kisam. Tua ciang Kawlgam i nuntakna lai gelh ding i cih tak ciang nidang dan a lai kung lai dal tawh gelh ding pen hamsatna ciang khat zong om e. I lai kung lai dal khit tak ciang a pen, tua teng khempeuh digitalize i ci ahi, digital format, computer khet kik ding pen kal khat piang leuleu ahih ciang a, a tamzaw computer mah kizang, computer i zat le mei kizang. Kawlgam i khuahun a pen a hamsa penpen, i mei pen nai 24 pai cih peuhmah om lo. In nai 4 hala hong pai kiaukiau, tua nai 4 sung hong pai ding pen a ut hun a a mit mei tawh lai kibawl hi in, tua pen hamsatna tampi tak kituak. In i innkuanpihte a lem hun laitaka mei pai lo. Mei hong pai tak cianga pen i innkuan i buai laitak tawh kisi. Tuni a zawhhuai laibu khat pen tuni kizo man nawn, lai gual khat pen tuni kigelh man lo. In tuni gelh man lo tak cianga zing ciang gelh ding cih ciang tha om lo. In tua i sung pana kisat toto hi in a, bangci dih hia, computer saipite banga a zat ti i hih zenzen kei hang. Ahi thei zah in pen battery inverter cih khong pen i zat zaw a ahih leh i lai nasepna zong hong muibun semsem ding cih hi in. Lai nasepna leng zong pen deihtaka sem ding kingaihsun lehang a hi ni hong kisam ding dan dinmun tung ta i Kawlgam nuntak pen. Tua hi cianga lai a gelh a kuamah kim lai khat peuhpeuh a gelh zote pen kei bang a nawkna pen baih lo hi cih mukha ing. Hamsa kei bang zong muibun taka lai hih ding ka hih tak, ka kingaihsut tak cianga pen tua hamsatna mual tampi om sung pan tua hamsatna mual pen financial mountain ci ding maw? Tua pen bangci kantan ding, Damdam in bel i kantan zawh hun khat peuhpeuh zong a tihmat piuh dingin a ka laisai bangbang hi zong hi dan hanciam o. Ken hih bang dan panpih zo i ngei cih khawng tawh damdam a kalsuan toh zawh hun tung hen la hi leh hih sang pen tung dingin zong kilamen ing maw. In tua bang dan tawh khat le khat a tihmat kipiuh, kithupi simna, kipanpihna teng kawmkal pan bel Pasian thupha pia in kei i ka lungtup khempeuh ka sem zo kei phial zongin ah sepna a muibun semsem ding dinmun pen Pasian tunto ding zongin cih bel lamen ing maw. Cih tua hi in hamsatna bel i nawk khop ngeingai ding, va nawk to in hi lehang. Bangzah ta hamsa dang laigelh pen khiap loh theih nang bangci hih ding cih tawh lai pen kigelh tangtang, kizong tangtang, laimal kizong tangtang hi in. A langkhat pan i sep theih sunsun cihna sungah tulaitak bang hileh khangtangthu ci ding maw, mihing khat i kui a tuh patih biography. In tua pen ei mi sungah khangham zaw deuh teng bang, a gelh man nawn lo khangham zaw deuh teng bang pen va pai dingin thu va dong ding, va gelhsak ding, va cih dan. In amau zongin nasep khat mah suak ahih ciangin hong uaih theih zah, hong panpu theih zah panpu ding cih dan tawh, tua bel nasep hahkat a ka sep khat suak ve maw. In tulaitak bang hileh Pu Gin Kam Lian i gamvai nasepna tawh kisai ei theih zah interview bawl in tua teng khempeuh laibu dinga gualhsak in tua man khina hileh kua tawh va zom a, kua i tangthu va gelh ding ka hiam cihte hileh bel genkholh theih bel om nai kei, khat zo photphot leh a ban om toto ding maw. In cina na ngaihsun ing ei. Tua le i hi teng, ei mite sung bang ci nei, laibu bawl lam tawh kisai pen bang ci ding ia, gamdangte bang hileh ci ni, laibu a bawl uh ciangin, laibu bu khat a bawl uh ciangin pen first editor, second editor, third editor cih dong om, a pongman pen thum ciang bang om ci ni, laimal a puahto ding gentehna. Hih pa pen, a laigelh pa pen bangzah ta a siam zong a, lai a puah ding ngiat a pen om ngiat in a, tua ten puahto, khat in a man khit ciang khat kiang puakto, va puahto. Ciang a thumna ciang mah a tun uh ciang a laibu hawm khia. Tua zong pen khat peuhmah ai kei leh kisapna tampi om thei lai ci ni. In a tun ei mite bang hileh, kei muhna bang ci ni. In a kei bang lai zong ka tam sim lua luang, kei le kei zong lai sim uk pian a kicinam kai ciangin ei mite laibu tho nak le sim in a, kei det ciangin pen editor cih zong ken tam muk ngei khol lo maw. Tua ciangin lai sim leng zong pen, hite mah kilawm kei tam thei lo. A cover na leng a khial om e. A yang a print ngai khin tai ciangin zuak lo ding a la lem nawn lo. In a ka cimna editor i laimal a sunga te bek gen ve lo cin a mai a kikhial mun luai ciangin tua tengah pen ei mi sungah editor kician kipawlna khong mare hi a phuaih si ngiat in a om in a, gentehna laibu a thoh ding nak le editor te kiang puak kamtang ding cia kipan mare. In a tua teng bang hi i laibu zong denga cian a, laibu bawl ngeingai ding in a, a hiang in a kician takin laimal khial, kician takin laimal khial tawntung leng. Tua pen i laibu bawl i a manphatna zong tam lo ding ci ni. In a laibu i bawl veve, a bawl veve zong editor mah om in a puahto ngen in a, khatvei ciangin en i laigelh khat pen en man, en i lungsim a om khat i gelh ahih ciangin en i sim ciangin man e. Na man kei lua, mal ngom khong na man lua in a, tua pen a hiang a, a dangte na sim, hih pen man kei vong, a la hih mah ve ci, a hiang a en i theihsa khat i gelh ahih ciangin en a man a sim lele i theihsa ahih ciang maw. In a a seng taktak a sim te ding pen editor pen kei bang nakpi tak kisam sang, tua tawh kizui in a ei mi sungah editor a kisap zia, ahih kei leh editor tawh kisai nang i muh zia maw, tua khat hong hawm sawn lai le cin ut lai ung ei. Hih Zolai tawh kisai a pen laihawm tuamtuamte le editor tuamtuam, laihawm tuamtuamte editor om maw. In ZCLS in zong ama i laigelh zia khat le ZCLS i editor zong bel om. Ahi hang Zolai gelh khempeuh in tua khempeuh pen a vek a kigawm khawm a mawte. Hih bang dan khatin lai gelh ni, hih danin lai malgawm ding, hih bang khen ding cih tawh kisai a len lian ding, koi dan ci ding hiam, standard group khat om zo nai lo e. Tua ciangah tua a om nang a pen hih laimal khempeuh a tawntung a lihla ding group ci ding maw, a lihla ding mihing, a kan den ding mihing kisam e, kisam e. In tua a kisapna mun pen i minam in zong Zolai pen i zunna ah tua mun hoihtaka i dip ding kisam sa hi. A diakdiakin ah Reverend Doctor Pau Lian Mang in hih Zolai gualzia tawh kisai hong bawlkhiat laibu pen hong man hi ta ahih cianga, in tua pen standard ma zang pah ding maw, zang lo ding cih bel tapai ci ni. Thu tuam ci ni inah. Ahi hang Zolai tawh kisai addicting a bawl ngiat ding. Tua ciang addicting a bawl nuam. Group khat a tuama pattah ngiat ding. Ci mai ni, laibu khat limlim a kibawl ding ahih leh tua hih board te kantan lo a, hih board member khat limlim i laimal etsakna kan, phu lo a, etdiksakna kantan lo a, tua phu lo a, tuate approve bawl lo a, Zomi sungah hawm lo ding. Kihawm bel kihawm thei lele. Ahi hang tua kihawmte pen Zomi Standard Version, Zomi Literature Standard Version, a kei leh dialect bang ci literature ci ding maw. Standard version, Zomite standard version a kei leh standard koi dan ci ding a. Standard pen mi lo hi cih tan masak ding. Tua hi henla hi leh i Zolai malgawm dan, khen dan, puah dan pen tampi tak kihualto ding. Tu ciangciang a tamzaw i buai den, bang khawng, bang hen, bang khen ding, bang gawm ding. Tua bangmah tua editor board, Zolai editing board i bawlna zong pen tu laitak bang Sia Reverend Khoi Lam Thang ahi zongin, Doctor Pau Lian Mang, Reverend Doctor Pau Lian Mang ahi zong a nuntak laitaka pen amau zongin tua editing board sunga kihel ding member-te khangno hi le zong khangno maw, tuate pen Zolai tawh kisai-a amau i tu laitaka a zat ziate khempeuh, ahih kei leh a zat huai ziate khempeuh hoihtaka va hilh ding, lai va sim, lai va hilh ding, lai zat zia hilh ding, lai gelh zia hilh ding, tua khit tak cianga amau mahmah in laivuanna pia ngiat dingin tua a sensen teng khempeuh a nawk zote bek tua khan ding. I khat bangmah amau nasem ding ahih cianga a sep man uh theihtheih tantan, a kilawm a kituak, a kituak siset cia. A khom ding, a kham ding uh hoihtaka khasum, nisum pia ngiat a va zang ding. I minam mahmah in tua lai malgawm zia a kibang ding, a hoih ding i deih a hi leh tua dinga i neihsa pen i piakkhiat ding. Piakkhiatna om lo, piakna om lo ngahna cih pen tam het lo cin maw. Kawlten zong a pia yu ci, Mangte zong give and take ci. Tua hi maw ka hih cianga. Tua munah hoihtak, lunglut tak le vei taka hih Zolai editing tawh kisai board khat peuhpeuh bawl ding maw. Huanthan khan ngiat, huanthan, nasem ngiat nei a tua tawh a i Zolai malte va puah ding maw cih pen a ngaihsut huai mahmah le tu laitak, tu le tu mahmah a kipat pah samsam huai phial nasep khat in kei bang mu ing ei. Ok, lungdam mahmah ei leh. Ina, tua tungtawn a bang tampi tak zong hih video enten zong tampi tak ina zong tha ngah mahmah um ing maw. A diak ina lai lam a uk phadiakte le ei mi sungah zong pawlkhat hih thu a ngaihsunsun zong na om ding ci ni. Tua teng bangin zong hih podcast zong enten zong, kei mimal muhna bang hi leh, message khawng a mede, gentehna ina a pet le ding om kei le zong mede. Uk a ngei i cih le zong a uk teng pen group tuamtuam ding na bangci dan ina kalson ding cih pen a gel pai uh ei ding a ia, bangci ding ia, Pu Thuam ia genna mah bang ina a sep pah huai saisai khat ci ni. A manlang a i sep huai khat ahih ciangin a tua pen a uk teng bangin a group khawng bawl pai a tua dan tua dan a kalsuan toh dingin kei bang mu pai ing ina. Thupi sa ing. Tua tawh kizui ina, tuni i podcast a tawpna ding ina hih video ngente tungah ahi zong ina, hih lai lam tawh kisai mailam ah kalsuan zia ding ahi zong ina mipi theih ding kilawm na sak mede. Tua kammal khat kammal nih hong hopsawnsak inla tua ciangin a kei tawmcik hong pau lai dingin tua tawh hih podcast a khawl bawl hi leng mede. Laivai i gen ding tak ciang nang hi dan a, khat le khat kam kum khawm a i gen pen a tuam hi ina. A taktak i Zolai bangci lapto in bangci sep ding hiam, bangci kalsuan ding hiam cih bekbek gen ding hi leng zong, ni bit a mate, ni nih ni thum i gen ding vai tampi tak a om to zihziahte pen a tom a i gen. Tua hi ciang kam khat peuhpeuh i kigen ding tak cianga pen tomsak ni ciang tom thei mahmah lo. A thu pen sau lo mahmah i cianga, i kisap zong tam lo mahmah i cianga. Tua hin hih et bek tawh pen Zolai tawh kisai i sep nadinga a kicing message pen, i kipiak message pen hih teng bek tawh kicing hi cih peuhmah na ngaihsun kha kei un. A kisam teng khempeuh pen bang teng hiam cih, a thulu i muh theih nanga a kikum hi pan hi hang, detail in a en ni ci lehang, a kimin gen ni ci lehang pen tampi tak kikup ding, kigen ding tampi tak om. Tuate i a thulu ciang a tum thei pena i kikupna hi pan hi. I Zolai pen a lungkimhuai dinmun peuhmah tung het lo hi, thasan kul hi cih. Tua pen a tawpna pen ah, tutunga ding kong vaikhakna hi in ci. Ok. Lungdam mahmah le ina. Tua le, tuni podcast hong etsak ta tua lungdam mahmah ung ina. Hih podcast pen dinga ya Pu Thawm i gen mah bang ina, bangci ding ia, Zolai pen kivei tek ina, bangci sep ding, bangci kalsuan ding cih pen kikupna kician, seminar ahi zong, workshop ahi zong ina, bangci ding ia, kamkupna kician pen kei bang tam muh lo ci ni. Tua ahih manin ah hih gel ko i ka kikupna teng uh ah pen mimal nih i muhna le mimal nih i kisamsakna kikupna hi lel a. Tua ahih manin ah mailam ah, a uk takpite a kipan mah le, ya, Pu Thawm i gen mah bangin ah, bangci dan in ah i Zomi sungah Zolai tawh kisai puan zun in ah, i kephuai, a kep dan dingte a kipan pen nang le kei in ah vaipuak i nei ahih manin ah, kamkup tohtoh ding le zun tohtoh ding le sep takpi ding, nasep khat ci-in ah kei bang tel mu behbeh le hong theisak nuam behbeh ing. Tua ahih manin ah kamkupna sung mah le, bangci ding ia, kilawm lo, a kilawm lo kammal khawng om khial le zong mah le hong theisiam un. Bang hiam cih leh dinga cih leh na thu saupi kikup ding khat pen hun tomcik khat sungah kikup ahih manin ah kilawm lo, bangci ding ia, lamdawt totvatna zong om kha thei ding ci ni. Ina kammal a pai ziau, kammal hong pai ziau kha ci a kipan pen tampi tak om ding ahih manin ah tuate a kipan pen dinga ci i kipuah tohtoh ding ahih manin ah hong theisiam un cih zong hong thum behbeh nuam ing ina, mailam ah zong, ei Zomite in ah Zomi i hihna pen i kepcing ding, i kepcing sawm a, i Zomi hihna pen kum 300 ciang bek ahi lo a, a khangkhang in ah i kep nop a, bangci ding ia, i hih nop leh mihing khat bang hi le ding i gensa mah bangin ah i khut i khe bek hong khang hen la, i bil bek i mit bek hong khang le pen a dam. Tua pen a khang mahmah om hangin ah a khang lo khat hih tengah, mit hoih mahmah napi in ah, khua za lo a kipan mah le bangci ding ia, thuhtehna khat om tawh kibang ding, cidam het lo ding ahih manin ah, Zomite i cidam nop a, i minam i cidamsak nop le pen lai zong pen i mangngilh theih ngiat loh, a kinusia thei ngiat lo, nasep khat le a kisam mahmah nasep khat ahi pen tuni zong phawk thakthak hang ina, tua zong pen limtak ina ngaihsun ina i kalsuan ding cih zong, kivaikha nuam phapha hang cih zong hong gen behbeh nuam lai ing ei. Ina, podcast zong sau ina, a hiang hih ciang na ngaih limlim pen Zolai pen a lunglut mahmah le Zolam, Zolai a vei mahmah na hih lam pen, ko zong hong bangci ding ia, a timat mah le, hong ciamteh phapha hong cih zong hong gen phapha hong ei leh, tuni podcast hi tawh a khawlbawl nei le lungdam mahmah ei leh. Lungdam ei. Lungdam ei. Lungdam ei.